mālō, ʻe Tamai pea mo e ʻAlo. Ko ʻeku koloa mahuʻinga taha pē, ʻa Sīsū moʻui. ʻEiki Sīsū, pehē ʻa e fakaʻamu ʻa hoku loto, ke holi hoku laumālie ki he ʻAfiona, ʻo hangē ko e holi ʻa e hainite ki he tafenga vai. ʻĒmeni. Hangē ko e holi ʻa e hainite ki he tafenga vai, pehē pē holi hoku laumālie kia koe, ʻe ʻOtua. ʻO siʻi fakalongo pē, kae nonga ʻa siʻemau faiva lē. Naʻa nau taki ia ki he moʻunga, tukifa ʻo e vaʻe mo e nima. Pea nau hokatau ʻIkai Fakatufoʻou, fakatapu eni ki he siʻi uitou, kato ka pē fānau. Fakatapu ki he Palesiteni Siasi, tokanga faifekau, siʻi fāmili, ʻa e maheni, tau lōnuku mai malumalu fale ko eni. Kole pē ke fakaʻatā moʻoku ke kamata e ouau mo e fokotuʻutuʻu e pō ko eni. ʻOku tau hake ki he lotu. Tamai, mau fakamālō ia. ʻE fakafetaʻi ia ho huafa ʻi he houa ko eni. Haleluia. ʻO taʻataʻa ke luluku he malumalu e fale ko eni. Mau fakataha mai he loto fakaʻatā pea tuku atu. Jesus. ʻE ngāue pē muʻa ho ʻAfio ʻi he ouau pea mo e fokotuʻutuʻu e pō ko eni. Haleluia. ʻE ʻai ha meʻa ke fakamālō ia, mau palōmesi ke fakafoki ʻa e langilangi ki he ʻOtua. ʻIo. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻUluaki meʻa, ko e kole pē muʻa ke tau fakaʻatā hotau loto. Tau tuku hake ʻOtua, he taimi ʻo e faingataʻa, he taimi ʻo e mamahi, taimi ʻo e mole, he taimi ʻo e mahuʻinga. Tau tuku ʻa Sīsū ki hono tuʻunga totonu pea tau hake, hiki hotau lea, tau hake ʻetau fakamālō ia, ko ʻetau fakafetaʻi ki hotau ʻEiki he pō ko eni. Tau muʻa lelei, meʻa ki ʻolunga. Tau fakafetaʻi ia. Sīsū, ko koe pē hoku ʻofaʻanga. Hulu hake koe ʻi he siliva ke moʻui. ʻIo. Haleluia. Jesus. Lu. Sīsū, ko koe pē hoku ʻofaʻanga. Mahulu hake he siliva mo e koula. Tama Haleluia, mālō ē. Fakafetaʻi atu kiate koe, Sīsū. Haleluia, mālō ē. Fakafetaʻi mo mālō atu kiate koe, Sīsū. Māʻoniʻoni, māʻoniʻoni pē ʻAfiona. Fakafetaʻi mo mālō atu kiate koe. Haleluia, mālō Sīsū. Fakafetaʻi atu kiate koe. Fakafetaʻi atu kiate koe, Sīsū. Haleluia, mālō ē. Kiate koe, Sīsū. Fakafetaʻi mo mālō atu kiate koe. Fakafetaʻi mo mālō atu kiate koe, Sīsū. Haleluia, mālō ē. Glory atu kiate koe, Sīsū. Fakafetaʻi atu kiate koe. Haleluia, mālō Sīsū. Haleluia. ʻIo. Glory, Lord, as we honor you. Haleluia. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy to be praised. We give you glory. We give you glory, Lord. Hallelujah. As we honor you. Mālō ʻEiki. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are Fakafetaʻi. Mālō. Ko ho huafa pē taha ʻoku taau. Fakafetaʻi. ʻIo ʻEiki. Haleluia. Fakaʻapaʻapa kae fakaikiiki. Mālō ʻEiki. Mālō ʻEiki. Huafa mālō. Huafa Sīsū Kalaisi. Haleluia. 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 Kole pē ke tau hiva mai ʻi he himi 409, 409. Sīsū ko e makatuʻu fakamalu kiate au, kuo u hela ʻi he hala potu laʻalaʻā. Ko e fuʻu toafa eni ʻikai ha ʻakau lelei, ko e koto makamaka ʻikai ha mālōlōʻanga. Sīsū ko e makatuʻu fakamalu kiate au, kuo u hela ʻi he hala potu laʻalaʻā. Ko e fuʻu toafa eni ʻikai ha ʻakau lelei, ko e koto makamaka ʻikai ha mālōlōʻanga. Kuo u tuku pē ki mui ʻete meʻa naʻe mei maluʻi. ʻIo. Ko e paame ʻo ʻElimi, siʻi ʻakau ʻo Lefitimi. ʻIo. Kuo mole ʻa e kakai naʻa ku faʻa falala ai, toe pē ʻa e ʻAfiona, ko e maka lauikuonga. Kuo u tuku pē ki mui ʻete meʻa naʻe mei maluʻi, ko e paame ʻo ʻElimi, siʻi ʻakau ʻo Lefitimi, kuo mole ʻa e kakai naʻa ku faʻa falala ai, toe pē ʻa e ʻAfiona, ko e maka lauikuonga. ʻE fakaʻosi, ʻOto ʻofa he maka ni ʻe fakafale mai. Pea u malu ai he laʻā mo e angi ʻa e afā. Pea u inu ʻi he vai ʻoku tafe hifo ai. Sīsū ē ke u nofo maʻu ʻi he malu pē. ʻOto ʻofa he maka ni ʻe fakafale mai. Pea u malu ai he laʻā mo e angi ʻa e afā. Pea u inu ʻi he vai ʻoku tafe hifo ai. Sīsū ē ke u nofo maʻu ʻi he malu pē. Kole mou meʻa hifo ki lalo. Kole ke u fakaʻapaʻapa he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi fai hono tataki kitautolu ki ai. Kae lau ha lēsoni maʻatautolu he efiafi ni. Ko e folofola ʻoku ʻamanaki ke lau maʻatautolu he efiafi ni, ʻoku hā ia he tohi ʻa Loma, vahe 8. Kamata lau mei hono veesi 31 ki hono 39 ʻo e veesi. Loma vahe 8, veesi 31 ki hono 39. Pea ko e hā te tau lea ʻaki ki he ngaahi meʻa ni? Ka kuo kau ʻa e ʻOtua maʻatautolu, pea ko hai ʻe angatuʻu kiate kitautolu? Ko ia ia naʻe ʻikai te ne mamae ki hono ʻAlo ʻoʻona, ka ne tukuange ia koeʻuhi ko kitautolu kotoa pē. Pea fēfē, ʻe ʻikai te ne foaki fiemālie foki mo ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate kitautolu? Ko hai te ne talatalakiʻi ʻa e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua? Ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi. Ko hai ia ʻoku ne fakahalaiaʻi? Ko Kalaisi ia naʻe pekia, ʻio, pea kuo toe tuʻu hake, ʻa ia ʻoku ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ne fai ʻa e hūfekina foki maʻatautolu. Ko hai te ne fakamāvae ʻa kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA e mahaki, pe ko e mamahi, pe ko e fakatanga, pe ko e honge, pe ko e telefua, pe ko e tuʻutāmaki, pe ko e heletā? ʻO hangē ko ia kuo tohi, koeʻuhi ko koe ʻoku tāmateʻi ʻa kimautolu ʻi he ʻaho kotoa pē, pea lau ʻa kimautolu ʻo hangē ko e fanga sipi kuo tāmateʻi. Ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku tau ikuna pea mālohi lahi ʻiate ia naʻe ʻofa kiate kitautolu. He kuo u ʻilo pau, ʻe ʻikai ʻi he kau ʻāngelo, pe ʻi he kau pule, pe ʻi he ngaahi mālohi, pe ʻi he ngaahi meʻa ʻi heni, pe ʻi he ngaahi meʻa ʻe hoko, pe ʻi he māʻolunga, pe ʻi he māʻulalo, pe ʻi he meʻa kehe ʻe taha kuo ngaohi, ʻe ʻikai mafai ia ke fakamāvae ʻa kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Te u hiki ʻa hoku leʻo fai atu ʻa e fakamālō. e folofola hono ua ke lau maʻatautolu he efiafi ko eni. Toʻo ia mei he ʻAisea 57, ke lau maʻatautolu e veesi ʻuluaki ki he veesi hono ua. ʻOku pehē hono fakalea: ʻOku pekia ʻa e kakai māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai tokanga ki ai ʻe ha tangata. Pea ʻoku ʻave ʻa e kakai lotu moʻoni, kae ʻikai ʻilo ʻe ha taha ʻoku ʻave ʻa e kakai māʻoniʻoni mei he kovi. Te ne hū ʻi he fiemālie, te nau mālōlō ʻi honau ngaahi mohenga. ʻA kinautolu ʻoku ʻeveʻeva ʻi he angatonu. Mālō ʻaupito, tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Faingamālie ko eni ke toe fakalōloa, ko e mo ke tangataʻeiki palesiteni ke ne mai ʻomi ʻa e akonaki. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Tau fakamālō fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ke tau aʻusia ʻa e efiafi fakakoloa peheni. Efiafi naʻe ʻosi kotofa pē ʻe Sihova. Malava ai ke tau feohi. Malava ai ke tau femātaaki. Malava ai ke tau fakaeʻa hono māfimafi. Ko ʻene pule ʻoku aoniu. ʻOku ʻikai faʻa leʻei. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tuku fakaʻapaʻapa ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Pea fakaʻapaʻapa ki he fānau houʻeiki, mo haʻatau fonua. Pehē pē foki ʻeku fakaʻapaʻapa ki he ongo mēmipa ʻo e kōmiti ʻa e kau taki ngāue. Pehē pē ki he haʻa taki lotu, haʻa taulaʻeiki, haʻa taukei folofola. ʻI ai foki e fakaʻapaʻapa ki he fahu. Pehē ki he ʻulumotuʻa. Fakaʻapaʻapa makehe ki he uitou mo e siʻi fānau. Pehē foki e fakaʻapaʻapa ki he fale kelekele, tamaioʻeiki Siaosi Kuki. ʻOku ne ʻepa mei hono fakalapepa. Pehē foki e fakaʻapaʻapa ki he tangataʻeiki mo e fineʻeiki, talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. ʻE tuku muʻa ke fakaaʻu atu e fakaʻapaʻapa ko eni ki he fāmili kotokotoa pē, he siʻi kaungāngāue, pehē ki he kaungā muimui ki he ʻEiki ʻoku mou meʻa mai mei he ope. Ka kau mai ʻa loto ki he feohiʻanga ʻo e efiafi ni. Kae tuku pē muʻa ke fakaaʻu pē ʻe he ʻOtua. He ko e ʻOtua ia ʻoku ne ʻofeina. He ko e ʻOtua ia ʻo e loto. ʻE tā mo e motuʻa ni ke ʻomai ha kiʻi folofola. ʻE kamata ke tau fakafāmili fakaʻosi ʻi he efiafi fakaʻosi pea mo e fale kelekele ʻo e tamaioʻeiki. Ka ko e tokoua, ko e tamai, ka ko e kui, husepāniti ki he uaifi. Ko e faʻētangata foki. Pea ko e tamaioʻeiki fofonga malimali mo fiefia ʻaupito. Pea ko e lau ko e koloa mo e tāpuaki, ʻoku ʻi heni fakataha. tauhi paʻanga lahi Siasi, pehē ki he mēmipa kōmiti, mau lele mai, siʻi ongo tamaioʻeiki, kaungā ngāue, pehē ki siʻonau ngaahi hoa. Mau lava mai mei Aotearoa ke fakahoko mai ʻa e ʻofa mei he kāinga hono kotoa, pea mo e kaungā muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi he ngaahi feohiʻanga ka ko e Siasi ʻe 34 ʻi he Tongan Assemblies of God in New Zealand. Pehē foki ʻeku fiefia ko ʻeku ʻi heni mo e tangataʻeiki faifekau ʻo e Potungāue, Faifekau Sione Tuʻakalau. Pehē ki he faifekau mālōlō, tangataʻeiki ʻa Faifekau Naufahu Tapueluelu. Mo kimoutolu kotoa pē kāinga ʻoku faʻa kapa mai ʻi he ope. Pehē ki siʻi kāingalotu hono kotoa, hono fataki mai hotau fatongia. Fakakakato ia talu mei he uike kuo ʻosi ʻo aʻu mai ki he efiafi ni, ʻoku ou lau ko e tāpuaki mavahe ke u ʻi heni fakataha pea mo kimoutolu. ʻI he taimi ne ongona ange ai e ongoongo kiate kimautolu ʻi Aotearoa, naʻe ʻikai te lau ha meʻa, ka ko e mahino ia ʻi he akonaki fakafolofola, ko e lavea e kupu ʻe taha, ʻoku lavea kotoa e sino. ʻOku mau ʻi heni foki mo e siʻi hoa e tangataʻeiki faifekau mei Tonga, ne meʻa pē he tafaʻaki ʻo e uitou. Ko e kaungā uma taha, koeʻuhi pē ko e houngaʻia ʻi he meʻa kuo fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo lave monū ai e tamaioʻeiki ko eni, pehē ki siʻono hoa mo hono kiʻi fāmili, aʻu ki hono fanga makapuna. ʻE kau ai ʻa kimautolu hono kotoa ʻi he kaungā fiefia, koeʻuhi pē ko e meʻa lelei ne fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he moʻui ʻa e tamaioʻeiki. Mole mamaʻo ke pehē ʻoku ʻi ai ha kiʻi lelei ia he siasi. No, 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 no. He ko e foʻi lea ko e siasi ʻoku haʻu ia mei he lea faka-Kalisi ko e ʻekelēsia. ʻOku talanoa e fekauʻaki mo ha faʻahinga kulupu pe ko ha faʻahinga tamaioʻeiki pe kaunanga kuo fakatapui kakato ʻene moʻui pea mavahe ʻo tafoki pea mei māmani ʻo tauhi kakato ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo ia naʻe ʻi ai ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ʻa Siaosi. ʻOku ʻikai ko e fungavaka. Neongo ʻoku fakaʻofoʻofa pē ngaahi fungavaka. ʻOku ʻikai ko e tukufakaholo. Neongo ʻoku hounga e siʻi ngāue mo e tō kakava kotoa pē ʻoku fakahoko ʻe he fanga kui. Ko e akonaki ʻa e folofola ke tau ʻinasi ai he efiafi ko eni, ʻoku ʻikai ko ia ʻoku fai ai e lava ki hēvani ia. ʻIkai malava ia he fua fatongia. Pea ko e efiafi ni, ko e taha e ngaahi fakalotolahi ʻoku ou maʻumaʻu pē, ʻi he taimi ʻoku ou lele atu ai ki ha feituʻu ʻoku fakahoko ngaahi ouau mahuʻinga ʻo hangē ko ia ko ha meʻa fakaʻeiki, ʻoku ʻi ai leva e kiʻi meʻa ʻoku tongia ʻi hoku loto. ʻOku pehē ni ia, ko ʻetau ō atu ki he fakatahaʻanga ha fungavaka, te tau pehē kotokotoa ai. Pea ko e efiafi ni, ʻoku fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻe Siaosi, ko e tangata Penitekosi ia, ko ia ai te tau Penitekosi kotoa he efiafi ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Ko e toki lava hotau ngafa fatongia ki he tamaioʻeiki, te tau toki takitaha foki atu. Kae lolotonga ʻetau ʻi heni fakataha mo e uitou, pehē ki siʻi fānau, pea pehē ki he fanga makapuna, ʻofa mai, tau muimui kotoa he hala ʻo Siaosi. Haleluia. Ngaahi uike kuo maliu atu, naʻa ku ʻi heni ai. Pea ne u maʻu e faingamālie ke u haʻu ʻo puke ʻa e nima ʻa e tamaioʻeiki pea u lotu pea mo ia. Uike ia ne toki fakahoko mai ʻe hono ʻofefine ʻa Taina. ʻO fanongo ki ai, kuo ʻi ai pē taimi mo e tala ʻa e toketā mo ʻene fai tuʻutuʻuni, ʻo fakatatau ki heʻene aʻusia, ʻo fakatatau ki heʻene ʻiloʻi mo e ngaahi sivi kuo fakahoko. Ngaahi uike kuo maliu atu ne fakahoko mai ʻe he toketā e ongoongo ʻoku kehe. ʻOsi ange ko ia ia, ʻosi ange ngaahi uike mo e ngaahi māhina, toe ʻomai e ongoongo ia ʻoku kehe. Pea ʻoku ne fakamahino mai kiate kitautolu, fakaʻofoʻofa e meʻa kotokotoa pē ʻoku feinga ki ai e tangata. Ka ko e moʻoni ʻo e ʻiloʻi ʻaufuatō fekauʻaki pea mo koe mo au, ʻoku ʻi he ʻaofinima māfimafi pē hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻaupito ʻo lele mai mo hoku hoa, fakataha mo siʻi kaungā muimui ki he ʻEiki ko eni. ʻE mau fakafofongaʻi atu Kato Kakala, Taina kaeʻumaʻā ʻEtuate, Naomi, Luisa pea pehē AJ. ʻA e ʻofa pea mo homou fāmili ʻi he ʻEiki pea mei Aotearoa. Ko e tamaioʻeiki mo hono kiʻi fāmili, kimuʻa pea naʻa nau fotu mai ki he fonua ni, lolotonga ʻemau ʻi he fonua siʻisiʻi, naʻa mau maʻu ai e faingamālie ke mau kaungā tauhi ki he ʻEiki, fakataha pea mo kinautolu. Pea ko e taimi fakaʻofoʻofa, ko ʻete ʻiloʻi ʻi he ao fakatupu ha moʻui naʻe fakaʻosi ki he ʻEiki, pea naʻe fakaʻosi ʻe he ʻEiki, pea kuo ne ʻalu ki he ʻEiki. Haleluia. Ko e fakalata ia ʻetau feohi mai, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ʻi he ʻaho ia ko eni, ko ʻetau haʻu mo e lakanga ʻo hai, pe ko e tuʻunga ʻo hai, pe ko e tupuʻi hā ʻa hai. Ko e efiafi ia ko eni ke tau haʻu, ko e hā ha meʻa te tau ako mei he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ʻi he tapu ange mo ia. ʻĒmeni. Mei he ʻaho ʻene tukupā ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa ku fakatokangaʻi maʻu pē ʻene faʻa fetuʻutaki telefoni, ko ʻene fie ʻilo ke toe lahi ange ʻene aʻusia mo ʻene mahinoʻi e folofola ʻa e ʻOtua. Taimi ʻoku ne fakahoko ange, fēfē potu tohi ko ē, faifekau? Ko e hā e ʻuhinga kanokato ʻo e tohi ko ē, pe ko e vahe ko ē, pe ko e foʻi veesi ko ē? Pe ko e meʻa naʻe mahino kiate au, ko e tamaioʻeiki naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi he tuʻunga naʻa ne ʻi ai, ka naʻe ʻi ai e faʻahinga holi, naʻe ʻi ai e faʻahinga fiekaia, naʻe ʻi ai e faʻahinga vilitaki ʻi heʻene moʻui, to know Christ and more of him in his life. Tau kakau mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Laveʻi, fāmili, ʻikai ko ha fāmili tokosiʻi, fāmili ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻIkai ko ha fāmili ʻoku foʻou ki he malaʻe ʻo e lotu. Ka ko e fiefiaʻanga ʻeku moʻui, ko ha moʻui kuo tafoki fakaliliu pea fakaʻosi ʻia Sīsū. Faifekau, hā e meʻa ʻoku ke talanoa ki ai? ʻE koeʻuhi he ko e tamaioʻeiki naʻe tupu lotu pē, ʻio. ʻO tupu lotu kotoa pē. Neongo ʻetau masiva, tau tupu hake hotau fonua tupuʻanga. Ka ko e fāmili kotoa pē naʻa tau lotu. Naʻa tau lotu ʻi he pongipongi, koeʻuhi pē ko e hapai hake kia Sihova ʻa e ʻaho mo hono ngaahi hala fononga. Pea ko eni ʻi he ʻaho ni kuo ʻikai ke toe fai ia. ʻOua te ke toe sio ki ha taha, sio pē koe kia koe. Aʻu ki he tuʻunga naʻa tau lotu ʻi he houa maʻu meʻatokoni kotokotoa pē. Ko eni ʻi he ʻaho ni kuo ʻikai ke toe fakahoko pea mo ia. ʻOua te ke toe sio ki ha taha, sio pē koe kia koe. Aʻu mai ki he ʻaho ni, kuo ʻikai ke tau kei lava atu ki Saione, pea ʻoku ʻikai ke toe hoko ia ko ha meʻa ʻoku mahuʻinga. Koeʻuhi pē ke tau sio ki he anga e ʻātakai, mo e anga e sivilaise, mo e anga e taʻau ʻa e liliu ʻi he funga ʻo e fonua. Ka tuku ke ʻoatu e moʻoni ko eni. Ko e tamaioʻeiki eni ia, ne ʻosi kotoa e ngaahi meʻa ia ko ia. Pea tuku ke ʻoatu ʻa e kiʻi fakatātā fekauʻaki mo e poto taha ʻi he funga e kolope, maʻu koloa taha he funga e kolope, tuʻunga nunuʻa angahala kotokotoa he funga e kolope, maʻu pē ia he tokotaha he folofola. Pea ko e ao fakatupu eni e tokotaha ko ia ʻi heʻene moʻui. Ko ʻene fai tuʻutuʻuni eni ʻi he tuʻunga ʻo e meʻa kotokotoa pē naʻa ne maʻu mo ne aʻusia. Ko e muna. Ka ko e muna. ʻIo. ʻA e meʻa ni kotoa pē. ʻIo. Folofola fakaʻosi ne lau he tamaioʻeiki kiate kitautolu. ʻOku ou fakaʻamu ke u lau mai he folofola fakapapālangi koeʻuhi pē ʻoku ʻi ai e niʻihi ia heni kuo fuoloa hoʻo takamuli. Pea ʻoku ʻikai te kei mahino kiate koe ʻa ʻetau lea fakatonga. Kae tuku muʻa ke u ʻoatu ia he lea fakapilitānia. He ko e tangata eni ko e tupu ʻi Pilitānia ia. The righteous man perishes, and no one lays it to heart. And merciful and devout men are taken away, with no one considering it, that the uncompromising, upright, and godly person is taken away from the calamity and evil to come. He enters into peace, the rest in their beds. Each one who walks straight and in his uprightness. E kiʻi folofola eni ne ʻomai kiate kitautolu ʻa e mahino. He ko e taimi ʻoku tau ʻā fakatuka, ʻō, ko e hā e meʻa naʻa ne fai, ʻo tau pehē, ʻō, ko e hā ē, ko e hā ē, ko e hā ē. Tuku ke ʻoatu kiate koe, ko e talamai heni he palōfita kiate kitautolu e moʻoni ko eni, ʻei, ʻoku pekia e kakai māʻoniʻoni. Pea neongo ʻoku ʻikai tokanga ki ai ha taha ia. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi mai ʻe ha taha. Neongo ʻoku ʻikai ke fakatokangaʻi mai ʻe ha taha ia ko e hā ho mahuʻinga, pe ʻoku ne ʻiloʻi mai ho kiʻi lotu, pe ʻoku ne ʻiloʻi mai ko hai koe, ko e meʻa pē ʻoku nau sio ki he tolo ʻiloʻi, ko hoʻo tōnounou, ko hoʻo fehālaaki, ko hoʻo moʻui ki muʻa, ha meʻa kotoa pē ko ē ʻoku ʻikai taau fekauʻaki mo koe, ko e meʻa ia ʻoku tuʻu hono ʻatamai. Ka ko e efiafi ni, tuku ke ʻoatu e fakalotolahi mei he folofola. ʻOku pehē ni ia kiate kitautolu. ʻOua te ke tokanga koe ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi mai koe ʻe ha taha. Mahalo pē te mou fakakaukau ē, ʻoku fēfē lotu ʻa Siaosi. Te u ʻoatu e tali ke nounou. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mau ʻi Saione he efiafi ko eni. Koeʻuhi ko e lotu ʻa Siaosi. Amen. Kapau te ke fehuʻi ko e hā e ʻuhinga, he ʻikai ko ha taha ia naʻe ʻiloʻi, ʻikai ko ha taha ia naʻe lahi tuʻu mei muʻa, ʻikai ko ha tokotaha ia naʻe fakatokangaʻi. Ka ko e tokotaha ia naʻa ne tafoki mei heʻene angahala, naʻa ne fakatomala, pea ne muimui fakamātoato ki he ʻEiki ko Sīsū. Amen. Ke ʻilo e lotu, ko e lotu ko e fakangata e meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakangata. Taʻofi e meʻa ʻoku fiemaʻu ke taʻofi. Tafoki mei he meʻa ʻoku fiemaʻu ke tafoki mei ai. Situʻa mei he meʻa ʻoku fiemaʻu ke situʻa ki ai. Ka ke lava ʻo tauhi angatonu ki he ʻOtua. Mahalo pē te ke vaka pē mei, siasi fakahiva, siasi fakafetaʻi. Sio atu hiki honau nima. He ʻoku mahinoʻi ʻe au, ʻi he tuʻunga hotau ʻātakai mo e kakai, mo e ʻao fakatuku e kakai Tonga, ʻoku ʻikai ko ha funga vaka eni ʻoku fuʻu manakoa. He ʻoku ʻikai ke fai ha disco ia heni. Faifekau, disco, ʻoku mou disco. Kātaki, ʻoku ʻikai ko e disco ia, ko e meʻa ia he meʻa ʻoku fai ʻe Sīsū. Amen. Ke ʻilo e disco, ko e meʻa ia ʻaʻau he meʻa ʻoku ke fie meʻa ai. Ke ʻilo e meʻa ko ē he Saione ʻo e ʻOtua, ko hoʻo fakafeʻao ia ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. He ʻikai te ke toe maʻu ʻe koe ia kimautolu ʻoku mau toe eʻa ʻi ha toe faʻahinga feituʻu. He ʻikai te ke toe ʻiloʻi ʻe koe ʻoku nau toe eʻa ʻi ha toe faʻahinga fakafiefia. Ko e meʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Siaosi. Ko e meʻa pē ʻoku ʻi ai e kau tamaioʻeiki ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku ʻi ai e tokotaha Penitekosi kotoa pē. ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e kau Penitekosi, ʻoku ʻikai ke Penitekosi, kau Peniteko. Ka ko e ʻaho ni, ko ʻetau Penitekosi he ʻaho ni, fāmili ʻo Siaosi. Tau tafoki. Haleluia. Amen. Tau tauhi fakamātoato ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mau pōpōtalanoa pē. He ʻoku mau ʻosi fanongo. ʻOku ʻeke ko e hā, ko e ʻuhinga. Te u tala atu pē kiate koe. Ko Sīsū pē ko ē naʻa ne fakahaofi ʻa e kaihaʻa ʻakau. Sīsū tatau pē ia naʻa ne fakahaofi ʻa Siaosi. Sīsū tatau pē ia naʻa ne fakahaofi e tokotaha kotoa ko eni. Sīsū tatau pē te ne malava fakahaofi koe. ʻO kapau ʻe fakapapauʻi ho loto, ke ke tafoki, confess your sins and repent. He is faithful and true to meet you at your very point of need. He's a faithful God. Hallelujah. ʻOku ke ʻilo ē, Saione kau Penitekosi, ko e siasi ʻoku pasipasi, ʻio pasipasi. Haleluia. Ko e siasi ʻoku haleluia, ʻio haleluia. He ʻoku sai ange haleluia he ngaahi foʻi meʻa faikehe ko ena ʻoku faʻa haʻu mei he ngutu tapu ange mo koe. Ke lea haleluia, ʻai ke aʻu ki langi. Haleluia. Ko e meʻa ʻoku palopalema he ʻaho ni, ko e haleluia he Sāpate, ka ke he Mōnite. ʻAi ke haleluia pē mei he Sāpate, haleluia he Mōnite, ʻo toe aʻu pē ki he Sāpate. High five e tokotaha tafaʻaki, talaange ki ai, ʻoku lelei ke ta haleluia ke moʻoni. Haleluia. Ko e lave ʻoku tau ʻi heni. Siʻi kaungā ngāue mei he fungavaka ʻo e New Life. Tāpuekina he ʻOtua. ʻI kau Lifau. Ka tonga e toki heni taʻokete. Siasi, te mai kia Solomone. Mo ʻilo ʻaho ni. Ko e ʻaho ni ʻe toe sio ki ha meʻa. ʻAho pē ke tau hiki ʻEiki ko Sīsū. Hiki pē ʻa Sīsū. Pea, ʻi heʻeku aʻu mai ki ʻAositelēlia ni, ʻo fanongo, ko e kiʻi hiva manako taha ki he tamaioʻeiki ko eni. Ko e kiʻi hiva ʻoku pehē, ʻoku hounga ʻEiki hoʻo ʻofa. Ne laveʻi hoku loto. ʻOku mahino kiate au, ongoʻi he tamaioʻeiki ʻa e lea ʻo e hiva. Ko ʻeku tuʻu atu ko eni, ko au ne fakakoloa ki he ʻOtua. Pea ne anoint hoku nima ke u toʻo ʻa e peni ʻo hiki. ʻOku hounga ʻEiki hoʻo ʻofa. Fakamoʻui au mei heʻeku angahala. ʻOku hounga ʻEiki hoʻo ʻofa. Hoʻo vete ange au pea mo Siaosi mei he pōpula. ʻOku ʻi ai e moʻui, ʻoku fakalata e moʻui ia. Taimi te ʻiloʻi ai, ke te kaungā lea fakataha mo e ʻaposetolo. ʻIkai ke kei au ia. ʻIkai ke kei Paula ia. ʻIkai ke kei mono ho hingoa ʻi he hingoa ko ia. Ka ko ha, ko Kalaisi ʻatā. ʻOku ʻilo. Talamai leva he ʻaposetolo kiate kitautolu. ʻOku ʻiloʻi ʻa Kalaisi, ʻe mahino leva ki heʻeku moʻui. ʻOku ʻaonga ʻeku moʻui, ka ʻoku toe lelei ange ʻa ʻeku mate. Ko e meʻa ia ʻoku ʻi ai e moʻui ʻa e tamaioʻeiki he ʻaho ni. Neongo ko e tā ʻoku aʻu ki he uitou, neongo ko e tā ʻoku aʻu ki he kiʻi fānau mo e fanga mokopuna, mole ke mamaʻo ke tau toʻo mamaʻa. Ka ko e efiafi ni, fāmili, siasi, mo e kaungā maheni kotoa pē. ʻOku fakaʻamu ke ʻomai kiate kitautolu ʻi he fakatuku e folofola ʻo e efiafi ko eni. Ko e tamaioʻeiki eni, he had been there, done that. He had convinced himself that my life was only worth only when you give it all back to him. Pehē leva he tamaioʻeiki fau hiva mai ko Tauhi. Ne ngaohi ʻaki e tohi Saame ko eni. Mau hiki koe. Haleluia. Mau hiki koe ki ʻolunga. Ke ʻa e ʻAfiona pē ʻa e ngeia. ʻOku hounga ʻEiki hoʻo ʻofa. Ko Sihova, ko ia homau ʻOtua. ʻĒmeni. Mau lotu pē ʻa e taimi ʻi ʻAokalani, ke ʻomai he ʻOtua ʻene nonga mo ʻene fiemālie. ʻIo. Tau haʻu feʻiloaki mo e uitou. She's so much at peace. Hallelujah. ʻO haʻu feʻiloaki pea mo e fānau. They are so much at peace. It is a representation of the great thing that God has done. Neongo ko e tā ʻoku ʻi ai siʻi fanga tokoua pehē ki he fanga tuofāfine ʻo e tamaioʻeiki mo e fāmili Haʻa Tautonu. ʻA ia tuku ke tala atu kiate kimoutolu, ko e koloa ʻo e ʻaho ni, Ko ʻeta ʻiloʻi eni, fanongo mai. ʻOku ʻikai ke tau ʻiloʻi mai ha taha ia ʻa e pekia, ʻa e tamaioʻeiki, tapu ange mo ia. Kae tuku muʻa ke u ʻoatu e meʻa ko eni, fakaʻosi kiate kitautolu. Talamai ʻe he folofola veesi ko hono ua, ka ko e pekia ʻa e kakai māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai tokanga ki ai ha tangata ia. Ka ke fanongo mai ki he moʻoni ko eni. Ko e kakai ʻoku lotu moʻoni, ʻoku nau mohe kinautolu. Pea ko e ʻuhinga eni ko ē ʻoku ʻomai ʻe he palōfita kiate kitautolu. Palōfita fofonga lōloa ko eni, ko ʻĪsaia. Ko ʻene ʻomai kiate kitautolu eni. Those that are resting. Koeʻuhi ko e hā? Hanga ʻe Sihova ʻo fakangata honau mamahi. Amen. Hanga ʻe Sihova ʻo fakahaofi kinautolu mei he mafuʻu mamahi ne ʻamanaki, ne fakakaukau mai e tēvolo te ne aʻusia. Hanga ʻe Sihova ia, hey, enough pain. No more struggles. No more pain. No more sorrow. No more strain. Hallelujah. ʻA ko e efiafi ni kiate kitautolu. Ke tau haʻu pē, ʻa ko e talaange, efiafi ni kau tangata. Tau hiva pē, ke tau toki foki pē ki Aotearoa, kuo ʻosi moʻoni hotau leʻo hiva. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Tuku kotoa e kiʻi toenga leʻo ko eni, ke fakahekeheka ʻaki e folau ʻa e tamaioʻeiki. Haleluia. ʻOatu e ʻofa, Sister Kato, Albert, Taina, toenga fānau. ʻOatu e ʻofa ki he ʻulumotuʻa, pehē ki he fahu. ʻOatu e ʻofa ki he taʻokete, Siaosi, Solomone, pehē ki he siʻi toenga fanga tuofāfine. Pehē pē ki he fāmili kotokotoa pē, sevāniti ʻa e ʻOtua. Ko e tamaioʻeiki ko eni, ne ʻosi foaki ʻene pepa ʻi he kamataʻanga e ngāue fakafaifekau. Ne foaki ai heʻene lava fakamuimui ange mo hono hoa ʻi he konifelenisi ne fakahoko ʻi Christchurch. ʻOku ʻikai ko ha tokotaha noaʻia eni ia. Ko e tokotaha eni ia ko e meʻangāue ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou fiefia au, Siaosi, fakamahino e faitotonu ʻa e ʻOtua. Ne hanga ia ʻo fakahaofi taua mei he felāngaaki. Haleluia. Ko ia ai ʻoua te mou faʻa hanu he langa. He ko hoʻo hanu pē he langa faifai, pea faitotonu ʻa Sihova ʻo fakangata hoʻo langa. Ko ia ai ko hoʻo langa pē, hoʻo peini pē, pea ke fakafetaʻi kia Sihova ko e langa ko eni. Haleluia. Haleluia. ʻOua te ke faʻa hanu he langa. He koeʻuhi, ʻe ngaohi mei ai tautolu ʻe Sihova. Hallelujah. Praise the name of Jesus. John, thank you. Glory be to God. Tau hiva mai pē kiʻi saame ko ia he efiafi ni. Kimuʻa ia ke fakalotu fakaʻosi pea tau toki hokohoko atu ai ʻi he faituʻutuʻuni ʻa e ʻulumotuʻa. Kātaki ʻi he taimi hoko ʻa e hiva, 115 ki he 120. Tuku mai muʻa ia ke fakahoko ʻetau fāmili fakaʻosi, kimuʻa ia ki he 10, ke tau fakaʻosi ia. Hili ange pē ko eni, tuku ange ia fāmili, ʻulumotuʻa, ʻe hā e ngaahi polokalama, ke hokohoko atu pē ki he ngaahi manatu melie, ke hoko atu pē e fakafeʻao. Hallelujah. ʻOku hounga ʻEiki hoʻo ʻofa, ʻo ka moʻui mei he angahala. ʻOku hounga ʻEiki hoʻo ʻofa. Vete ange, vete ange au mei Naʻe lava e konga ʻuluaki, ʻo e fāmili, ʻo e fale kelekele ʻa hoʻo sevāniti. Mau hapai atu e ʻulumotuʻa, siʻi fuesia e fatongia mamafa. Pehē ki he fahu, siʻi uitou kae ʻumaʻā ha fānau paea. ʻA e loto fale ʻoku huki tonu ai e ʻapisia ko eni. ʻIkai ngalo heʻemau lotu. Toenga lau houa kuo mau maʻu, mau fakafeʻao ai pea mo e sino ka ko e fale kelekele hoʻo Tamai ʻEiki. Mau lau homau monūʻia. Koeʻuhi pē ko e taimi fakaʻofoʻofa ko eni. Holy Spirit, take control. Fill this place with your presence, oh Lord. Let your anointing take over. Hallelujah. You have your way and we achieve your purpose. Ke ʻi ai ʻa e ʻAfiona pea langilangiʻia, ngeia, ʻa e nāunau mo e kolōlia. ʻIa Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu. ʻOku tuku pē muʻa e faingamālie ko eni ke fai pē ha fakamālō. Muʻa ke fai ha kiʻi lea fakamālō, tau tuku e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ia ko e ngaahi fokotuʻutuʻu mo e palani ʻoku ne fai, ne fakafaingamālie ʻa e ngaahi meʻa hono kotoa pē, tau ʻasi ai ʻi he faingamālie ʻa e houa ko eni. Pea muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi tala ʻamanaki kotoa pē, ʻo kamata ʻaki ʻa e lotu mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni, naʻe tuku pē muʻa ke u hūfanga atu ai. Tangataʻeiki Palesiteni, ʻoku ʻikai te u ʻiloʻi pe te u tuʻu mei fē. Ko e hā ha lea te u fai ke fakahoungaʻi ʻaki ʻa e ʻofa kuo mou fai koeʻuhi ko e kiʻi uitou, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau, kae pehē siʻi fanga mokopuna. Mou kau mai ʻi he vaha folau, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni. Mau fiu hono fifili, ko e hā nai hono ʻuhinga, ko e hā nai hono mahuʻinga ʻo e kiʻi motuʻa ko eni. Naʻa mou meʻa mai ke tau kaungā kau fakataha ʻi he fakafeʻao kiate ia. Pea moʻoni pē e folofola ke fai atu homau fakalotolahi ʻo e efiafi ko eni. ʻOku mou ʻi heni pē ko e fakaʻosinga e moʻui ʻa e siasi. Naʻe ʻikai ko hono kamataʻanga, ka ko hono ngataʻanga. ʻOku fakafetaʻi ai, ʻoku lau monū pea lau koloa ai ki loto fale ni. Ko ia ko e polopolo kuo fai ʻi loto fale ʻo e fāmili. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe veivei ua. Kuo polopolo e tamaioʻeiki ki loto ʻitāniti. ʻOku fakamālō lahi atu ki he lotu ko e hūfia kuo mau ʻinasi ai. Ke tau kaungā fakamoʻoni pē he houa ko eni ʻi he ngaahi talaloto hono kotoa pē ʻoku tau fanongoa ʻa e nonga mo e fiemālie kuo mau ʻinasi ai. Ko ia pē ko e lotu pē taha. ʻOku fakamolemole atu, ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga ke fakatatau ʻaki e hounga ki homau loto. Ki he ngaahi meʻa hono kotoa pē, ʻinasi ʻa e ʻEiki loto fale ni, ʻo makatuʻunga kotoa pē ʻi hoʻomo lotu pē taha. Fakamolemole pē muʻa, ʻa ia ha tōnounou, tuku pē ke hūfanga atu he loto lelei ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tuku pē muʻa ʻi he faingamālie ko eni ke fakakakato pē hoku fatongia, ko ia ko e polokalama ʻo e pō ko eni. ʻOku kole atu ka ʻoku ʻi ai siʻa ngaahi kāingalotu mo e ngaahi siasi, mou meʻa mai he pō ko eni, mou loto ke mou fai ha failotu he efiafi ko eni, ʻatā pē. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne loto ke fai ha failotu, faingamālie pē meʻa hono kotoa pē. Pea ka ʻosi ia, ka ʻoku ʻi ai e faingamālie ki he fāmili mo ha taha pē ʻoku ne fie fai ha manatu melie ki he tamaioʻeiki ni, ʻatā pē meʻa hono kotoa pē. Faifekau, naʻe ʻi ai pē kiʻi fokotuʻutuʻu ʻa e motuʻa ni. Ka ko e fokotuʻutuʻu pē ʻa e tangata. Ko eni e fokotuʻutuʻu ʻa e Laumālie, ko ia pē ʻoku ou salute atu ai. Fakaongo atu pē, ko e hā pē meʻa ʻoku mou loto ki ai, ʻoku ou tukulolo kakato atu he pō ko eni kiate kimoutolu. Kole fakamolemole atu pē, kae tuku pē ke toki fakakakato hoku fatongia ʻi heʻetau failotu tapu ni. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. fāmili, ʻema kiʻi fānau, ke mau fai ha manatu melie ki heʻenau tamai, ka ko ʻUsepani. ʻA ia ko e faingamālie ko eni, ke kamata pē pea mei heʻema kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi, pea fai hake ai. ʻIo. I just wanted to say thank you to my dad. For raising me. And for the times when we were laughing and I got to see you smile. 11 years being with him. And I just wanted to thank him a lot. And I know that he's resting in heaven with no pain, which makes me very happy. I don't have to struggle anymore. And I just wanted to say I love you so much, Dad, and I miss you a lot. Goodbye. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Sai pē ke hoko e pule ko e Toʻomātuʻa pē fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e ngaahi ko eni ʻoku mau tauhi. Fai ke tau moʻui, tau ke tau ʻosi ai ai. Ko eni. One year I thought I'd had many more years before I took over this role. I was just talking about it with my cousin the other day. It was just last year. Ka ke fai ʻamanaki ia, ke fai pē. Ka ʻoku ou pule pē ʻOtua. Amen. Pule ʻauniu pē ʻEiki ia pea ʻoku ou fakafetaʻi. Fakafetaʻi, I know he's in a better place now. Ko au ke pongipongi just this week. Ko e hū mai ki tuʻa. Ko e sio mai ki he tēpile kai. Every time I come out every morning, he was always there. Lau ʻene fau. My little one will always run out and, "Morning, Papa." He was always the first one we see in the morning, every morning. But ʻi heʻema hū mai, ʻo sio pē. ʻI he ʻaho. ʻOku ou fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Amen. ʻIkai ko ha mole ia. ʻIo. Amen. Neongo pē ʻoku ne toʻo e tamai ko eni, ka ʻoku ʻi ai pē hotau Tamai ʻi hēvani. ʻIo. Ko ia pē ʻoku fai ki ai e falala. Ko e fāmili. Ko ia pē ʻoku fai ki ai ʻemau pīkitai. ʻIo. Ko ia pē homau moʻuiʻanga, ko ia pē homau kapiteni, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fononga ko eni ʻoku tau fai. ʻOku ʻikai ke fai ʻaki ia e fakafetaʻi, ka ko e fai ʻaki e kātaki. Kātaki fuoloa. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ko e faingamālie naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua e Tamai ko eni kiate kimautolu. Ne akoʻi kimautolu ngaahi meʻa lahi. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku lava mai. Fakamālō atu ki he Palesiteni, kau faifekau, family and friends, thank you guys for being here. Ko ia pē, mālō. Hi, everyone. If you didn't know, my name is Louisa Cook, one of my dad's daughters, Siaosi Kuki, sorry. I'm just quickly gonna share something that my dad used to say or do that always made us laugh or, like, that I just liked. I remember, like, my dad used to always say, he didn't say it that much, but when he said it, it meant a lot to me. When I used to say, "Oh, bye, Dad, love you," or "Night, Dad, love you." Dad didn't really say much, but the day before he went to hospital, my dad said, "Oh, good night, Isa, bye, Isa, love you." I remember that night I went to the room and I cried about it because I was so happy. Something my dad used to do is on Saturday mornings, whenever me and Mummy used to sleep in or something, Dad used to always come with the vacuum and turn it on. He'll come to our doors and start banging the vacuum on our doors, and he used to wake us up. When we get up and come out the room, he used to always be like, "You guys wake up early, come clean the house, eh?" It always made us laugh, even though at the time we were, like, mad because we were like, "Oh, Dad, we wanna sleep in." But now that I look back at it, I'm like, it's actually kind of funny because, you know, he's not here to say anymore. We're gonna miss having that vacuum around our room in the mornings. I just wanna say, my dad's in a better place now, and I'm really happy he is. He doesn't have to, you know, hurt anymore. And I wanted to thank everyone for coming today and showing your support and love, and that's all. Thank you. Hi, everyone. Firstly, I'd like to give thanks to our Heavenly Father for His guidance and His protection. My name is Naomi Kuki. I'm one of Siaosi Kuki's daughters. Me and my dad, we never really saw eye to eye on a few things. You know, he was stubborn. He was very stubborn. But he was a man with a big heart. And that was one of the things I really loved about him. He was a very straightforward man. Sometimes it may seem like he never really liked you, but behind closed doors, he had, you know, he had a really big heart. My moments with my dad, they weren't, you know, they weren't always the best. But, you know, it's the small things that you miss. Before my dad left for the hospital, the last thing my dad said to me was, "I'll be all right, Mommy, bye, love." Like I said, we never really expected our dad to pass away this fast, you know, but we're happy because we know that he's in a better place and we're at peace with him. With my dad, you know, me and my dad, he always, every Saturday, Sunday morning, or whenever I'm home, not at work, first thing I would hear, it could be like 6 o'clock in the morning, is, "Naomi! Naomi!" And he would keep going till I wake up. I'd come and say, "Dad, what's wrong?" Like, "No, no, kapati." But there could be like Luis or Albert sitting around. I'm like, "Dad, this early?" It was always like small, like, you know, the things I thought that I was doing right, but, you know, obviously it was wrong. My dad would sit me down and he would tell me what's right and wrong. At the time, you know, you're like, "Oh, here we go again. Same thing over again." But moments like these, that's the things you miss, you know? And you never wanna take your father's voice for granted. 'Cause on this earth, you only have one dad. Oh, you know, I thought I'd be really heartbroken that he's gone, but I'm actually happy. He's in a better place. And I'm grateful that, for all of you that are here with us tonight, thank you for coming. But yeah, that's all I have to say. Thank you. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. God is good. All the time. And all the time. God is good. Amen. It's hard being the last, isn't it? For those who don't know me, my name is Dinah Tapueluelu, formerly Dinah Cook. I am the eldest daughter of Siaosi Cook. Where do we start? Most of us will say that we all have the best dad in the whole world. And I can honestly say the same thing. As his child, I was probably the most rebellious child that my dad had. Neongo ʻeku talangataʻa, pea neongo e meʻa ne u fou ai, naʻe ʻikai pē tuku e ʻofa e tamai ko eni. a few memories that I want to share as a testament to who my father was or who he is. If you know my dad, when I grew up, my dad was not a man who went to church. Sāpate kotoa, mau ʻi Tonga, my mom would wake us up, get me and my brother, well, just me and my brother at the time ready, and would take us to church. And as a child, you would ask your dad, "Dad, ta ō ki he lotu. Dad, ta ō ki he lotu." Because you see other families and their dads who go to church, and you wonder why your dad never went to church. He had his reasons. But the one thing I'll never forget is every single morning as I was lying asleep, I would hear my mum pray. Praise the Lord. Every single morning that her husband or my dad will come to know the Lord. And though it took many, many years, my mum never gave up. She just kept praying and kept praying. Hallelujah. But when my dad came to know the Lord, pea ne foaki ʻene moʻui ki he ʻEiki, naʻe ʻikai te te sio kita naʻe toe fai ha holomui, pea toe tafoki ki he ngaahi meʻa kuo hili. Amen. I hold that memory very, very close to my heart because it's a testament to each and every one of us who think we've gone too far. It tells us that God's mercy and His grace is far greater than any sin that anybody ever has. It doesn't matter how bad you think what you've done is. It doesn't matter where you go. It doesn't matter where you are. As long as you make the commitment to turn your life around, guess what? The job is not yours, it's God's. A lot of the time we think that it is our job. It is our job. Remember, we're only man, we cannot change a man. That is God's job. So as I stand here and share the memories I have of my dad, no matter where we were in our time in life, the one thing that my dad never failed to show is love. Is love. I remember when I just got married to my husband and we got married in New Zealand. A few months later, we moved to Australia. And if you know me, you know I'm a very difficult woman to deal with. My husband would agree with me. I'm a very difficult woman to deal with. And my dad knew that. How did he know? Because I'm exactly like him. Every single time me and my husband will have a disagreement, and I thought I was his favorite. I thought he'd ever always have my back. Nope, he had my husband's back. Every single time. He says, "Taina, you're wrong. Taina, you're wrong. Apologize to your husband. Taina, you're wrong. I don't care how right you are, you're wrong." Every single time. And you think at the time, "Dad, I thought you'd have my back. I'm your daughter." But the one thing he always said to me is, "I would always love your husband more than you, because he is an addition to my family." As my mom said that I needed to share or have a manatu mālie for my dad, I thought to myself, what do I share with everybody? And the one thing that occurred to me is share his love. Amen? The Bible says that God is love. And if there's one important thing that I need to share about my dad, it's love. He was difficult, no matter how difficult he is. Some people were even scared to even talk to him because they thought he was angry all the time. He wasn't really. That's just who he was. He loved hard. He loved hard. And when he came to know the Lord, that hard love that he had, he turned it and his heart love was for God, was for Christ. And even though we're here to say our goodbyes, as you probably can already see, I hear a lot of people saying the children barely cry. The children barely cry, or we don't hear them crying. The only thing I thank God for is not many people have time to prepare their lives before they're gone. I praise God every single day since my dad has passed, because he had time and time and time to prepare his life. Amen. He had time to prepare his life because he wanted to meet the King. Glory. Hallelujah. He wanted to meet the King. So even though we may cry, we may be upset because we no longer can see him, but at the same time we rejoice because we know that he is with his Maker. Amen? He is with his Maker. And he will be looking down, and I speak to my cousins actually stay with me since they've been here. And I share to them every night that he might be looking down like, "Why are you crying?" He always says that to us when we cry. "Tuku mai ʻeta tangi. Hā fua hoʻo tangi?" If you know me, you know I'm a crybaby. You know, he always, "Tuku e tangi. Hā fua faʻa tangi. Tuku e tangi." And even though for the last few weeks, even he was in so much pain, he would always say, "I'm okay. I'm okay." Every single time. So, Dad, as we say our goodbyes tonight, the hardest part is the fact that my kids can't call you anymore. But we know that you're happy because you're in a much better place. And as a testament to each and every one of us, as we've all seen everything, if our family knows everything that's been happening thus far, we all know it's happened the way that it has because it's God's plan, not ours. Whatever that's happened to this point has always been God's plan, never ours. So in saying that, Dad, we will continue what you have planted in us, to serve God with our whole heart, serve Him only, and in everything that we do, give thanks and glory back to Him and Him alone. I thank each and every one of you that are here with us tonight. We thank you for your love, for your support. It does not go unnoticed. We thank each and every one of you all from the bottom of our hearts. We pray that whatever it is that you gain from whatever happens here, that blesses each and every one of you. May God be all the glory and the honor. Amen. Fakamolemole atu ko e pē ke mau koloa, ko e pē ko e fakaʻamu faifekau mei United ke ne fai fai lotu. Ko e kole muʻa ke faingamālie ko eni ke u fai ai ha kiʻi manatu lelei fekauʻaki pea mo hoku husepāniti, ʻi ha taimi naʻa ma nofo mali ai. ʻO aʻu ki he pō fakaʻosi. Ko Siaosi Kuki ko e tangata angalelei lahi. Neongo naʻe ʻikai ke ne faʻa lalata ki Saione, naʻa ne nofo pē ʻi ʻapi ko e tangata manako ki he social life. Ngaahi feohiʻanga fakafiefia, hangē ko e kakatonga mo e ngaahi meʻa pehē, naʻa ne manako ʻaupito ki ai. Taimi lahi ʻeku faʻa ʻalu ki Saione mo e fānau, ʻikai ke ma faʻa ō mo ia. Taimi kotoa pē ʻoku ou ʻalu ai ki Saione, ʻoku ou sio ki he ngaahi mātuʻa, nau tau fakataha mo honau ngaahi uaifi. Tautau tefito ki he moʻui fakapenitekosi. Pe te nofo fakataha mo hoto mali, mo e fāmili. ʻOku manumanumelie ia mau pē, he taimi ʻoku ou faʻa ʻalu ai mo e fānau. Ke sio ki he mātuʻa ʻenau taʻu fakataha ka ʻoku ou sio ʻoku ou tafaʻaki ʻoku ʻikai ke ʻi ai ia. Ko e haʻu leva ʻo tangi ki he ʻEiki. ʻO tangi, ʻEiki, ʻikai ke u lava liliu e loto hoku husepāniti. ʻOku ou ʻoatu ia kia koe. Taimi ʻi fāmili, manumanumelie hoku husepāniti. Ko e loʻimata ʻoku tō, ʻoku ou fiefia e ʻaho. ʻAlu ʻo kava Tonga pea foki mai tō mate konā mate mohe. Ko ʻene mohe foki ke tangu, ʻo laka mai hili ʻoku nima e foʻi ʻulu. Ko ena ko e ʻulu fakakaukau, ke fakakaukau lelei ke maau ki fale ʻulu. ʻO haʻu, ʻo mate mohe foki ia, ʻo haʻu hili ʻoku nima hono ʻulu. Pea u lotu. ʻO talaange ʻe he ʻOtua ʻe ʻi ai e ʻaho te ma tuʻu ʻi Saione. Fakataha mo koe. Haleluia. ʻO taimi ko ē naʻa mau ʻi he siasi ai, pea naʻa ku talaloto atu. ʻO talaange, ʻe ʻi ai e ʻaho te u tuʻu fakataha mo hoku husepāniti ʻi Saione. I prophesy. Glory. ʻE haʻu ʻo tuʻu fakataha. Haleluia. ʻAho ko eni ia meʻa lelei fai ʻe he ʻEiki ʻene moʻui. Pea u fiefia ai. ʻOku ou manako maʻu pē ke u tangi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e fānau. Mei he ongo tōʻonga moʻui mo e hanga ko ē ʻOtua pē ke ʻafioʻi. Pea ʻi heʻema nofo mali, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni, ʻoku teʻeki ai ke ala hoku husepāniti ko e taʻu eni 33. ʻOku teʻeki ke ala ʻo taaʻi au. Ko au pē ʻoku ou longolongoaʻa, ko au pē ʻoku ou fakakaikai. ʻOku ʻikai pē ke lea mai, tangata lelei lahi. Taimi lahi ʻema nofo, kuo pau te ma fetōʻaki ha meʻa. ʻA ia ko hono loto fakaʻamu ke taaʻi au. ʻOhi atu ki he holisi homau fale ʻo ava. ʻOsi pea ui ia he ka meʻalele ʻo ʻalu. Ko ʻene ʻalu ke fiemālie hono loto pea foki mai. Fetōʻaki hū pē he ka meʻalele ʻo ʻalu. Tangata angalelei lahi hoku husepāniti kiate au he anga ʻema nofo fāmili. Pea ʻi he taimi naʻa ne maʻu ai e ʻEiki, ko e vīsone naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomi kiate au, fekauʻaki pea mo ia, fekauʻaki pea mo e ngāue ʻi Brisbane ʻi he taimi naʻe fokotuʻu ai e siasi. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai kiate au e vīsone. Pea hangē ko e lau ʻilo ki ai e faifekau naʻa ku fahu. Taimi ko ē ʻoku ou mafahu meʻa ke mau ako hiva ko ē ki he lotu ʻi Sāpate, ʻoku ʻikai ke mā ia, ko e tangata ʻoku loto totonu. Ko e meʻa pē ʻoku pau hono loto naʻe ʻikai ke kea mai ia. Pea fiemaʻu ke hū ʻo ʻave, ʻave. Te u lau atu au ki ai, talamai ʻe ia. Ko hoku loto, pehē mai pē hoku loto meʻa ke fai, te fai, ʻikai ke u mā, ʻikai ke u anga, ʻikai ke u anga fufū, ʻikai ke u mālualo. Pea aʻu ki he taimi naʻe ʻikai ke tuku e vīsone ko eni ʻiate au fekauʻaki pea mo ʻene moʻui ke kamata ʻa e siasi ʻi Brisbane ni. Naʻe mohe pē ʻa e fafanga pea u ʻalu ʻo fakamatala ki he vīsone naʻe ʻikai ke ʻomai kiate au. ʻE kau, ʻe maheni kau mai siasi. Ko e taimi naʻa ku fakamatala ai ʻikai ke tangutu pē ʻo fanongo pē, fanongo pē. Ko e ʻosi pē fakamatala ki he vīsone naʻe ʻikai ke tuku hoku loto. Pea ko ʻene lea naʻe fai mai kiate au, ta lotu ke foaki ʻeku moʻui maʻa e ʻEiki. ʻE fāmili kau maʻa maheni. Ko e pongipongi ko ia naʻa ma lotu ai mei he ʻaho ko ia ki he ʻaho ko eni. Naʻe fakangata ai e kava Tonga, fakangata ai e fetapaka, fakangata mei heʻene moʻui e tōʻonga anga kakano kotoa pē. Ka ne tafoki fuke ʻe Sīsū Kalaisi. ʻO hangē ko ia naʻe lave ki ai e Palesiteni he ʻaho ko eni. Taimi naʻa ne moʻua ai ʻi he faingataʻa fakasino, ʻa e ngaahi lau ʻa e toketā. Taimi faingataʻa lahi kiate au. Aʻu mai ki he ngaahi konga kimui ʻene moʻui, naʻa ku hanga ʻo fakaʻaliʻali ki hoku husepāniti ʻa e fuakava naʻa ma fai. Ke ma fetauhiʻaki ʻi he moʻui lelei pea mo e mahamahaki, kae ʻoua kuo vete kimaua he mate. Naʻa ne hanga ʻikai ke ngata ai, faingataʻa lahi ʻoku ou fepaki mo ia. He naʻe ʻikai ke loto ia ke ʻalu ki he falemahaki. Ko hono loto ke nofo pē ʻi ʻapi, ke ma nofo pē ʻi ʻapi. Ko e taimi fakamamahi lahi, taimi naʻe ʻi ai ʻema fanga mokopuna, ʻo fekau ke ʻave kinautolu ki he teikea. Kau kiʻi mālōlō, feʻunga pē toʻotama mo ʻema fānau. Ko ʻene tali naʻe fai, ʻoku ʻikai ke u falala au ki he teikea. Te nau hanga fēfēʻi hota fanga mokopuna. Ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai? Nofo noa ia. Tokangaʻi nautolu. Ke nau mākona, ke nau māfana, ʻoua te nau pala, ke nau maʻa. ʻOku ʻikai te ke ʻilo ʻe ʻave ki he daycare ko e hā e meʻa ʻa e kakai ko ē ʻoku fai ki ai. He fāmili pea mo e maheni. Pea u nofo taʻengāue pē ʻo toʻo tama daycare pē ʻo maʻu ʻapaʻapa. ʻIkai ke, pea aʻu mai ki he taimi ne faingataʻaʻia. ʻIkai ke fie ʻalu ki falemahaki, fie nofo pē ʻi ʻapi. Ko e aʻu ki he taimi, kuo ne tokoto pē pea ne hanga ʻo ngaohi ʻeku moʻui. Ke lahi ange ʻeku kātaki. Ke lahi ange ʻeku ʻofa. Ke lahi, hangē ʻoku ne hanga ʻo fai ʻeku moʻui fakalaumālie. Ke u tuʻu fakamakatuʻu. ʻIkai ke ngata ʻi he sio ki homa fāmili. Ka koeʻuhi ko e sio ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Ke mālohi ʻeku tui, ka mālohi mo ʻeku fānau. ʻI he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni, naʻe hanga ʻe he ʻEiki he ʻuluaki ʻaho ko ē ʻo Sānuali, ʻaho ʻuluaki ʻo e taʻu foʻou ko eni. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fanguna ʻaki au ʻa e folofola, talanoa ʻa e hala ki ʻEmeasi. Ko e folofola naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fafangu ʻaki au he pongipongi ʻuluaki ʻo Sānuali ʻo e taʻu. Pea ʻi heʻeku ʻā ki ʻolunga naʻa ku pehē, ʻEiki, what is this? Ko e hā e ʻuhinga e fononga ʻa e hala ki ʻEmeasi? Pea ʻi he taimi naʻe fou mai ai ʻene moʻui e faingataʻa ko eni, ma feohi ʻi ʻapi, ko e meʻa pē naʻe hā kiate au. Ko e meʻa ē naʻa ku hanga ʻo ʻoatu kia koe ke fononga ʻa e hala ki ʻEmeasi. Koeʻuhi ko e taʻu ko eni, ke ke fononga pē mo au, ʻoua naʻa ke fononga mo ha taha kehe. Pea u ʻiloʻi ko hai te u fononga mo ia. Ko e tamasiʻi pē ko Sīsū Kalaisi. Siaosi, ʻaho ko eni. Tō pē hoku loʻimata mo ʻeta fānau. Ko e ʻikai ke toe ongona ho leʻo ʻa loto faʻē. Ko e ʻikai ke toe ongona haʻo ui ki he fānau, haʻo ui kiate au ke mili ho tuʻa. ʻO fai ʻa loto. Ka ʻoku ou salute kiate koe pō ko eni. Pea mo e loto fakaʻapaʻapa lahi. Ke akoʻi au e meʻa lahi he moʻui. Ke fakahinohino au ke toe fefeka ange ʻeku tui. Ke hanga ʻo akoʻi au. Ke u kātaki. Ke u fakamolemole. Ke u faʻa ʻūkuma. Pea ke tala mai kiate au ke tuku ʻeku faʻa ngutu talanoa. Ka u tokanga ke lau e folofola. Hallelujah. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa lahi naʻe lea mai ho ʻaho kiate au. Tuku ho ngutu faʻa lea. Kapau ko ho ngutu faʻa lea ke fakamatala ʻaki e ʻEiki ki he kakai ʻoku sai. Ka ʻoua te ke faʻa ngutu talanoa noa ia. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. ʻA te u fakamālō ki he tangataʻeiki palesiteni. ʻOku toʻoa hoku loto he meʻa ʻoku fai he ʻOtua he moʻui ʻa Siaosi kae ʻumaʻā e moʻui ʻo ʻena kiʻi fāmili. ʻOku ou fiu ai ʻoku ʻofa fakaofo mai e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ou fakamālō lahi ki he hoa e palōfita. Naʻe fetuʻutaki mai pē ke u ʻalu ʻo tali ʻa e haʻu pē ki ʻapi. Pea ʻoku ou fakamālō lahi. Ko e kau ʻa e hoa e palōfita, kae ʻumaʻā e palōfita he faiako fakalaumālie tupu vave moʻui ʻa Siaosi he moʻui fakakalisitiane. Ko e tangataʻeiki. Pea naʻe lea mai kiate au ke lava mai. Ka ko hono hoa pē pā. Ka fakamolemole, siʻi haʻu pē ʻo mafokoutua pē ʻi ʻapi. Ko ʻeku ʻofa lahi ʻaupito kiate kinautolu. ʻOfa ki he kau faifekau, kōmiti, ki he tokotaha kotoa pē. ʻOfa lahi ki he taʻahine fahu ʻo e pō ko ē. ʻOfa atu ki he fāmili ʻo Siaosi. Fakamālō atu. Mālō e maʻu tangata lelei maʻaku. Tangata fakaʻofoʻofa. Fakamālō atu e meʻa kotoa pē. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē. Mālō ʻaupito. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu pē muʻa he tala fakatapu kakato kuo kamata ʻaki ʻa e feʻiloaki ni. Pea tā ke fai pē muʻa haʻatau lotu. ʻOku ou ʻilo pē kuo siʻisiʻi pē e kiʻi taimi ʻo e faifekau pea mo e tamaioʻeiki. Pea ʻoku pē muʻa ha kiʻi faingamālie ke fai ai ha lotu. ʻUhinga ʻeku tuʻu ʻi heni, ʻe sētuata tauhi eni ʻo e faiʻanga lotu ʻi United Church ʻi Caboolture. Naʻa ne fakalea mai pē, ʻe mālie mo ke fai ha lotu ʻi he ʻApisia Mamahi, pea ʻoku ou talangofua pē ki he setuata. Fai pē muʻa haʻatau lotu ʻi he efiafi ni. ʻOku ou kole ki ai ke ne sipela pē kiʻi himi ko eni, ke fai ʻaki ʻetau lotu, pea fai pē kiʻi tokoni, fai pē haʻatau lotu. 591 ʻo e himi, 591, ʻo tau hiva. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻe ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi. Siʻi toki ʻofa taʻemotu ē, te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi. Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai pea mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei humu ē. ʻOi ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Te u maʻu ha tuʻi ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki, kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. Lau atu pē ʻa e folofola ko eni. Ko Kolinitō 5, veesi ko ʻIo, neongo e feʻeku ʻo e nofoʻanga fakamāmani, ʻa ia ko e tēniti pē, ka ʻoku mau ʻilo ʻoku ʻi ai ʻi he langi hamau fale langa ʻe he ʻOtua. Ko e nofoʻanga naʻe ʻikai ngaohi nima, ko e meʻa taʻengata. Ko e Saame 90, ʻi ai ʻa e kiʻi lea ko eni. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Te ke fakatupu e ngaahi moʻunga, ke fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. ʻE ve folofola fakaʻosi, ʻo toʻo ia pea mei he Koheleti, 7. ʻOku ngangatu ange ʻa e hingoa lelei he lolo tākai, mo e ʻaho ʻo e pekia, ʻi he ʻaho ʻo hoto fanauʻi. ʻOku ou fakatapu heni ki he Palesiteni kae ʻumaʻā e kau faifekau, nautolu e fatongia ʻo e ʻaho. Fakatapu ki he fahu, Finau. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa, kia Tolu. Pea ʻoku ou fakatapu ki he ongo fāmili, pea tā ke fai pē ha kiʻi vahevahe nounou pē, talangofua pē ki he setuata ʻi he ʻaho ni. ʻE moʻoni moʻoni naʻe ʻikai te u laveʻi ʻa Siaosi. Koeʻuhi naʻe feituʻu kehekehe pē naʻe fai ai ʻa e nofo. Ka koeʻuhi ko ʻeku lele mai ki he failotu ʻuluaki pē pea u foki, ko e toki taimi pē eni ke u lava mai ai, pea mo e niʻihi pē ʻo e fāmili ʻi he failotu ko eni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki he ʻomi e faingamālie ko eni. Ko e ngaahi folofola ko eni naʻa ku lau atu, ko e anga eni ʻeku fakafuofua, pea ko e tokoni naʻe fai ʻe he faifekau kae ʻumaʻā e manatu melia e fānau. Pea ʻoku ou tui ʻe feʻunga mālie pē ʻa e ngaahi folofola ko eni. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou ʻa e mate ia kiate kitautolu, hoko mai pē mate ia he hala fononga ia te tau fou ai. Ka ʻoku ou fakakaukau ki he moʻui ko eni ʻa Siaosi ʻo fakatatau pē ki he talanoa mālie kuo fai ʻe he kau faifekau, kae ʻumaʻā e manatu melie. Naʻe hanga ʻe Siaosi ʻo fakafuofua pē hono ngaahi ʻaho. Fakafuofua ʻe Siaosi hono ngaahi ʻaho pea neongo e lau ʻa e hoa ki he taimi naʻe ʻikai te ne maʻu ʻa e taimi ki falelotu. Ka naʻe fakafuofua pē ʻe Siaosi hono ngaahi ʻaho pea ne utu e loto poto ko e ʻaho ni. Hangē pē ko e talanoa pea mei he tohi Malanga, ʻoku ngangatu ange ʻa e hingoa lelei ia ʻi he lolo tākai. Pea mo e ʻaho ʻete pekia, ʻi he ʻaho ʻete fanauʻi. Pea naʻe ʻilo pē ʻe Siaosi ʻoku ʻikai ko hono ʻapi eni. Ko e hikihiki tēniti pē ʻoku tau fai ki hēvani. Tau fakafetaʻi ʻa e Laumālie, ko e ʻaho ni, ko ʻetau ō mai pē ʻo fai ʻetau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea mo e hā e lēsoni kuo ʻomi ʻe he pekia ko eni, pea fai e fiefia. Kiʻi talanoa pē mo e kau maheni ʻi he talanoa ʻi tuʻa hē, ʻenau talanoa melie ʻi he ʻulungaanga e tangata ko eni. Ko e tangata naʻe ʻikai ke ʻi ai hano faʻahinga ʻulungaanga, ko e tangata ʻo e feohi, pea ko e tangata naʻe ʻi ai ʻa ʻene ngaahi koloa naʻe vahevahe kiate kinautolu. Pea ko e ʻaho ni ʻoku nau ʻi heni ke nau fakamoʻoni pē. Ko e hala fononga eni naʻe teuteu pē ʻe he ʻOtua. Pea neongo ʻa e faingataʻa fakasino he ʻikai ke tau afe, ʻi heʻetau ala hola mei he nāunau ʻo e maama nunu veteni, nunu mo veteni. Kuo pau pē ke tau fepaki mo ia. Ka ʻoku hanga pē ʻe he ʻaposetolo ʻo fakamanatu mai, tau vikiviki heʻetau ngaahi mamahi. He ʻoku tupu mei he mamahi e kātaki, ʻoku tupu mei he kātaki e lavaʻi e ʻahiʻahi, pea ʻoku tupu mei he lavaʻi e ʻahiʻahi ʻa ʻetau fakatuʻamelie ʻo hotau ʻEiki. Ko e ʻaho ni ia. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, kau folau kotoa pē ʻoku nau meʻa mai, koeʻuhi pē ko e fakalāngilangi ʻa e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, ko e toka ʻi he nonga pea mo e fiemālie. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai taʻengata. Hangē pē ko e fatu Saame, ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Te ke fakatupu e ngaahi moʻunga pea fanauʻi ʻa māmani pea mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi ai ʻOtua he ʻaho ko eni. Neongo ko e ʻapisia mamahi ʻoku mau fakataha ni, ka koeʻuhi ʻoku hulu atu ʻemau fiefia ʻi heʻemau manatu melie ki he tokotaha ko eni, kuo ke ui ke ne mālōlō pea mei he fakaongosia. Fakafetaʻi ʻEiki, naʻe ʻilo pē ʻe Siaosi ia ko e taimi ko ē ʻa e ʻOtua ko e taimi ia ʻoku tonu taha. He neongo te mau feinga homau ivi fakaetangata ke fakamālohiʻi ha taha ke ne tali e ʻEiki, ka ʻikai lava ia kimautolu. Ko e taimi pē ʻa e ʻAfiona, pea mau fakafetaʻi ai. ʻE ʻOtua, fakamālō atu koeʻuhi ko e faingamālie ko eni kuo mau lava mai ke mau fepoupouaki ʻa e fāmili, ʻa e ngaahi maheni, ke fai ai ʻemau fakafetaʻi koeʻuhi ko e moʻui ʻa hoʻo tamaioʻeiki. ʻOku ke tofa pē ʻa e hala, pea mau fakafetaʻi ai ʻe ʻOtua. Ko e ʻaho ni, ne ʻilo pē, ko e sino ia ko eni, ko e sino kelekele, ko e sino ʻauha. ʻE veteki pē ʻa e tēniti fakataimi, ka ko ia kuo ʻi ai homau ʻapi kuo langa ʻe he ʻAfiona. ʻE ʻapi ia ʻoku fai ki ai ʻa ʻemau fononga pea mo ʻemau taumuʻa. Hangai fofonga mai Laumālie ʻo tāpuekina mai e feohiʻanga ni. Siʻi palesiteni ē, kau mai siʻi kau faifekau, ʻa e hoa ʻo e palōfita, ʻa e fahu, kau mai ʻulumotuʻa pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē. ʻOku mau lōnuku pē he pō ko eni, tuʻunga pē ko ʻemau ʻofa pea mo ʻemau manatu melie ki hoʻo sevāniti. ʻE tauange ke hoko ʻa ʻene moʻui ko e tukutukulaumea ʻo hangē pē ko e fānau. Nau manatu melie ki heʻenau tamai. ʻE tuku ke tupu e tenga ko ia naʻa ne hanga ʻo tūtuuʻi honau loto ʻi he ko eni pea mo e kahaʻu. Hangai fofonga mai Laumālie. Tāpuekina mai kimautolu he pō ko eni. ʻA e ngataʻanga ʻemau fakafeʻao, ʻe ʻOtua, pea mo e ʻaho ʻapongipongi na, teuteu e folofola. Fai ʻaki e fakamaama pea mo hoʻo sevāniti. Tuku ke hoko mai e folofola pea mo e koto mālohi pea mo e ivi ʻa ʻemau fononga ʻi he faʻahitaʻu ʻo e toetuʻu. ʻIo, kuo toetuʻu ʻa e ʻAfiona, pea kuo toetuʻu moʻoni. Pea tuku ke fakaava homau ngaahi loto. Lava ke hāʻele mai ʻa e ʻAfiona ʻo ʻafio ʻi homau ngaahi loto. Fai ai ʻemau muimui, ko ʻemau muimui pea mei taimi ki ʻitāniti. Hāʻele mai Laumālie ʻo tāpuekina mai kimautolu. Pea ke ʻafio pē ʻi hotau ʻaho ni, ko ʻemau Tamai, ka mau kei nofo atu ko e fānau ʻa e ʻAfiona. Kole kātoa e ngaahi mālō ʻi he Kalaisi ko ho ʻAlo, ʻa ia naʻa ne akoʻi mai ʻoku mou ka lotu pea mou pehē, Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, finangalo. Kelesi ʻa e ʻEiki, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tutuku ia mo kimautolu he houa ni ʻo ʻoua naʻa ʻi, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻaho ʻo e tuku koloʻolia, ko e ʻaho ʻo e fakafetaʻi, ko e ʻaho ʻo e fakamonūʻia. Pea ʻoku ou fetuku ha fakafetaʻi mo ha fakamālō ki he ʻOtua, ko e faingamālie fakaʻofoʻofa ʻoku tau ʻinasi ai he efiafi ko eni. Ka kimuʻa ke u fai ha kiʻi manatu melie ki he tehina ko eni, kuo motuʻa fakahoko atu au. Ko hoku hingoa ko Solomone Cook. Ko e lahi taha au he fānau ʻe toko valu. ʻOku kau ai e tehina ko eni ko e fika ua ia kimautolu. Pea ko eni e fuofua polopolo homau fānau. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku mau fakafetaʻi pea mau fakamālō ai, ko e polopolo ki loto hēvani. Fakamālō foki heni pea fakatapu heni ki he fahu. Fakatapu foki heni ki he palesiteni pea pehē ki he tuʻunga faifekau. Mo laveʻi pē ngaahi fofonga ko eni ʻoku fai, naʻe fai pē feʻiloaki ki muʻa. Nau lava mai mei Aotearoa, pea pehē ki he kau faifekau kotoa pē mo e ngaahi sētuata, ngaahi fungavaka ko ē. ʻOku tau kaungā kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Ko e hangē ko e lave ʻa e palesiteni, ʻoku ʻikai ke lau ʻa e kamata, ka ko e fakaʻosi ko ia. ʻI he uike kimuʻa ko ē naʻe mālōlō ai, pea toki mālōlō hoku tehina he uike ki hono hoko. Naʻe maʻu e tala, tala mai ʻoku puke lahi. Kau feinga mai mei Senē ke mau sio mai ki ai. Nau haʻu he ʻaho Mōnite, ʻo aʻu ʻo sio mai ki ai. ʻO haʻu ʻo ʻunga atu ki ai. ʻE ala mai e tehina ko eni ʻo puke atu hoku tuʻa. Pea fai ma fevahevaheʻaki ʻi he nofo fakatoto. Pea ne tala mai ko e konga, pea ko e konga ia ʻeku manatu melie ki he tamaioʻeiki ko eni. Naʻa ne tala mai kiate au, Mone, ʻoku ou fakatauange mo e fakaʻānaua hoku loto ke hoko ʻeku moʻui ko e ʻipiseli moʻui ki hotau ngaahi fāmili, pea ʻikai ke ngata ai, ki he siasi mo e kaungāmeʻa kotoa. Ne tangi hoku loto ʻi he faʻahinga vilitaki mo e faʻahinga tui taʻemauea naʻe tuʻu ai e tehina ko eni. Pea hangē ko e lave ʻa e palesiteni naʻe ʻosi maʻu ʻene pepa faifekau. ʻOku ou talaange kiate ia ko ia, Siaosi, ʻe ʻikai ke toe ui ia ho hingoa ʻi he fāmili. Te u ui au koe ko e faifekau. Pea te u salute au kiate koe. Neongo ʻeku lahi, ka ʻoku māʻolunga ange ui ʻa e ʻOtua kiate koe. Naʻa ma nofo ai pē pea u talaange kiate ia, ʻoku ou salute ki hoʻo tuʻi pea ʻoku ou tui peseti 100 ki ai. Kae kehe, kuo hoko e pule ʻa e ʻOtua. Pea hangē ko e tāpuekina mei he palesiteni ʻene pehē ʻa e hiva manako ʻa e tehina ko eni ʻene pehē, ʻoku hounga hoʻo ʻofa. Pea ʻoku fenāpasi ia pea mo ʻene lau ʻo pehē mai kiate au, ʻoku ou fakaʻamu ange pē ke hoko ʻeku moʻui ko e ʻipiseli moʻui. Pea moʻoni e lau ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, ka ko e ngangatu lelei ʻo Kalaisi, ʻa koe pea mo au, kuo fili ke ta hoko ko e ʻEiki ʻa Sīsū Kalaisi, ko hota ʻEiki pea mo hota Fakamoʻui, ʻi he moʻui pea mo e mate. ʻOku ou tui he taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai ki he ngaahi haʻofanga pehē ni, pea ko ʻetau ʻalu ko ē ki he ngaahi faiʻaho, tautefito ki he ngaahi houʻeiki fafine, nau kumi e foʻi kaloni namu lelei taha ke fana he ʻaho ko ia. Pea kapau te nau lue hake ki tuʻa he tau ʻosi namuʻi atu pē. Ko ʻene faʻahinga fakakaukau ʻa Paula ki he kakai Kalisitiane, kia koe pea mo au. Tuku ʻa Kalaisi ko e ngangatu lelei, ko e foʻi kaloni ia. Ke ta ʻalu ko ē he feituʻu kotoa pē ʻoku ta ʻalu ai, hangē ko e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pea moʻoni e lea Tonga, ʻoku mapaki fā ka kei ʻalaha. Siaosi, mau salute atu kiate koe. Hoko hoʻo moʻui ko e faʻifaʻitakiʻanga ʻa hono fakamuimānoa hoʻo moʻui, ʻoku hoko ia ko e sīpinga kiate kimautolu kātoa, fanga tokoua mo e fanga tuofāfine. ʻOatu e ʻofa, malu he lotu mei Tonga pea pehē ki Fina. ʻAila pea mo Maʻata, Samiuela ki Nuʻusila, pea pehē ki Tonga. ʻOku mau fiefia loto pē he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki ʻi hoʻo moʻui. Pea ʻoku tala he ʻaho ko eni, talu mei he ʻaho Mōnite ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻa hono hūfia hotau loto fale masiva, ko e ʻuhinga pē ko Sīsū ʻi loto ʻi hoʻo moʻui. Ko ia fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, mālō. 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 Tāpuekina kolo ʻo fakatatali, ʻe fakafoʻou hona mālohi. ʻE kapuna ake ha ʻikale, te nau lele kae ʻikai vaivai. Te nau hema kae ʻikai pongia, ʻakoʻi au pē ki he ʻUtakali kiate koe. Ka ko kinautolu ʻo fakatatali, ʻe fakafoʻou honau mālohi. Te nau puna ange ha ʻikale, te nau lele kae ʻikai vaivai. Te nau hema kae ʻikai pongia, ʻakoʻi au pē ki he ʻUtakali kiate koe. Ka feia, ka feia, fiemaʻu ho Laumālie ke tāfea ʻa e hama kotoa mei he moʻunga ki tahi. Fiemaʻu ho Laumālie ke tāfea. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu he tala fakakakato ne muʻaki, kae ʻatā pē mo au ke u hokohoko atu e manatu melie ʻi he efiafi ko eni. Ko e kimuʻa ke u fakahoko e talanoa ʻo e efiafi ni, ʻoku ou fie fakahoko atu pē au. Ko e hingoa finemotuʻa ni ko Loisia Kauʻola. Pea naʻa ku Loisi Tūkia, ʻoku ou lele mai mei he funga fonua Masani. Pea ʻoku ou takaifala mai ki he Sia Koveia mo ki Kolomotuʻa. Ko e ʻuluaki pē ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e ʻuhinga ko e kuo aʻu mai ki he fonua ko eni ʻo makatuʻunga ʻi he meʻa fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi kia Kato, ʻosi ʻosi. hono fakakau ʻo e kiʻi fāmili ʻi he lava mai ki he meʻa fakaʻeiki. Fakamālō foki ki he tangataʻeiki palesiteni ʻi he fakakakato ʻa e folau mai. Pea ke lava mai ʻa hoku hoa, Faifekau Lātua Tauʻola. Ko ʻeku tuʻu fakafofonga ʻi he efiafi ni, ko au ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku kāinga ʻi he toto pea mo Siaosi. Pea ko e fakafofonga ko e taʻu eni ʻe valu ʻemau feohi mo e ongo mātuʻa ko eni, ko e toki sio pē eni kia Siaosi, mata ki he mata ʻi he ʻaho ni. Pea ko ʻene tatau mai. Ko ʻeku tuʻu ʻi he ʻaho ni ko e talanoa, teʻeki ke u talaʻehanga mai ʻi ha ngāue naʻe lava, ka ʻoku ou fie talanoa pē ki he fanongo ʻa e fānau ki he meʻa naʻe fai ʻe heʻenau tamai. Hangē pē ha tangata naʻa ne ngāue mei he tuʻa puipui, ka naʻe fakaofo e meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua. Naʻe ʻi ai e kiʻi polokalama naʻa ma fakahoko mai ʻi he Facebook, makatuʻunga pē ʻi he pandemic pe kimuʻa pē ai, ko e kiʻi polokalama ko e Fakaivia ʻo e ʻAho. Pea ko e fuofua taimi ia naʻa ku fanongo ai ki he hingoa ʻo Siaosi Kuki, ʻene faʻa kau ange ʻi he laiki ange he kiʻi polokalama ko eni, pea aʻu pē ki he taimi ʻoku ne fetuʻutaki ange. Pea aʻu ki he ʻaho ni, kāinga fanongo, ʻoku ʻikai pē ke ngalo e leʻo ia ʻo Siaosi ʻi heʻeku fanongo. Naʻe aʻu ki he taimi naʻa ma fai mo hoku hoa e misiona ki he kau fakamisinale Tonga ʻi ʻInitia pea mo ʻAfilika. Pea naʻe kau ʻa Siaosi he tokoni lahi ange kia kimaua ki Tonga, fakaepaʻanga. Aʻu ki he taimi ne mamata ange ki he kiʻi meʻangāue ʻoku ma ngāueʻaki ʻoku matemate pea ʻikai lelei. Naʻe ʻoange ʻe Siaosi, ne talamai, Faifekau, naʻe ʻi ai e paʻanga ne fakaʻai mai ʻe he ʻEiki pea ʻoku ou loto ke ʻoatu ha pulopula ke poupou atu ki he kiʻi ngāue ʻoku mo fakahoko. Taimi naʻe ʻoange ʻe Siaosi e paʻanga ko eni, kumi ʻaki e meʻangāue pea he taimi tatau, naʻe ʻave ʻa e paʻanga ia ki he kau fakamisinale ʻi ʻInitia pea mo ʻAfilika. Konga kimuʻa pē taʻu ni, ko e ongo mātuʻa fakamisinale ʻi ʻInitia, naʻe hanga ʻo faitaaʻi mai e kau fefine. Kau fefine ko eni tukuhāusia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ngāue ʻe fai. Pea ko ʻenau ngāue naʻe fai ko hono akoʻi ke nau ngaohi e siueli. Pea naʻe kole mai, Lātū, fiemaʻu ha paʻanga. Fakatau ʻaki e fanga kiʻi meʻangāue ke ngaohi e siueli ʻe he ngaahi faʻē ko eni ʻi ʻInitia, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai hanau maʻuʻanga moʻui. Faitaaʻi mai he ongo mātuʻa ko eni ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki. ʻUhinga e talanoa, ko e ngaahi pulopula ko eni naʻe ʻikai ʻamaua ka naʻe kau e tamai ko eni pea mo e fāmili ko eni he tō pulopula lelei ki he fakamisinale pea mo e kau tukuhāusia ki ʻInitia. ʻOku ou fakamālō lahi kia Siaosi. ʻIkai ke ngata ai, hono ua, ʻoku ou fie fakahoko pē muʻa e ʻofa. ʻOku ʻi ai e kulupu lotu hūfia ʻoku ne mau fakalele. ʻO fakalele ia he taimi ʻa Tonga, taimi 3 hengihengi mo e taimi 12 hoʻatā ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ko Kato Kuki, ko e taki ia ʻo ʻAositelēlia ni. ʻE mau kātoangaʻi e taʻu taha lava e kiʻi kulupu lotu hūfia ko eni ʻi he ope ʻi he Zoom. Pea kau mai ai e ngaahi fāmili pea mei ʻInitia, fāmili mei Siapani, ngaahi fāmili pea mei ʻAmelika, mo ʻAositelēlia ni, pea ki Nuʻusila mo Tonga. Ne lava ai e kiʻi kātoanga ko eni naʻa mau kau mēmipa naʻa mau toko 78. Taimi kotoa pē ʻoku fai e lotu ko e taha e tāpuaki e tamai ko eni. He ko e taimi kotoa pē ʻoku puke ʻoku fai e lotu mai maʻana. Pea taimi tatau ʻoku faʻa talamai ʻe Kato, ko Siaosi ʻoku ne fiemaʻu ke nofo mo e fānau kau ʻataʻatā ke fai ʻa e lotu hūfia. ngaahi tamai, pea pehē foki ki he ngaahi fāmili kotoa pē mou lava mai he efiafi ni. ʻOku ou fakamālō pea u salute ki he tamai ko eni, ko e ʻuhinga ko ʻene poupou lahi ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻene poupou ki he faʻē fita ni, ka ʻoku poupou ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Taimi ne u lele mai ai ʻaneuhu, haʻu ʻo fai ʻema lotu, pea u tā atu ki hoku husepāniti, taha ʻene lea mai ʻene pehē mai, Siaosi, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe ʻi he tui naʻa ke fai. Taha e ministry ʻoku fakahoko ʻi Tonga ʻi he prophetic. Taha ʻene tamai ʻoku ne tui ki ai, pea ne poupou, pea ne tuʻu tafaʻaki, ko e ʻuhinga ke fakamoʻoni ʻoku fai ʻe he ʻOtua e meʻa lelei ki hono kakai ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko ē. Pea ʻoku ou fakamālō lahi, ko e ʻuhinga ko e aʻu mai ʻi he ʻaho ni. ʻOfa atu ki he fahu, ʻofa atu kia Kato, pehē ki he fānau. ʻOku ou tui pē ʻalu ʻa Siaosi kae hoko atu he fānau e ngāue lelei naʻa ne fai. Ko e ʻuhinga pē tokolahi ngaahi laumālie ki he fānau ʻa Siaosi, mahalo pē naʻe ʻikai ke mou ʻilo moutolu. Pea ko Siaosi ia naʻe ʻikai ke malanga ia ke ʻiloa. Ka naʻe ʻi ai pē ngāue naʻa ne fai naʻe fakamoʻui ai e ngaahi laumālie lahi. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Neongo ko e lava mai ʻi he ʻaho ni ko e pekia, ka ʻoku tau fakatuʻamelie. Hangē ko e lea ʻa Kingi Tēvita ʻi he taimi naʻe mate ai hono foha fika ua pea mo Patisepa, foha fika ʻuluaki, naʻa ne pehē, taumaiā ko e hā ʻaʻaku ʻe fai ke u toe fakaefuefu, pea u toe ʻaukai. ʻE taumaiā ni te u toe fakamoʻui ʻa e tamasiʻi ni, ka ʻikai te ne toe haʻu kiate au, ka ko au te u ʻalu kiate ia. ʻI he ʻaho ni ko e fakatuʻamelie ia. ʻOmi ʻa e ʻofa, e lotu hūfia ʻe ko au pea mo e ʻEiki pea mei he ope kiate koe Kato. Pehē ki hoʻo fānau, pehē ki he fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni, ʻoku tau mātā meʻa tou feiva ʻi he lelei pea mo e tāpuaki ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Pea ko ia ai, ko e talanoa pē mo e fakahikihiki ki he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua, fakafou ʻi heʻene tamaioʻeiki. ʻOku ou ʻofa atu Siaosi kiate koe, pehē ki he faifekau Lātū, heʻikai te ke toe haʻu, ko au te u ʻalu atu kiate koe. Mālō, ngata e lea. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he Palesiteni. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato kotoa pē kuo ne aofaki ʻi he kamataʻanga ʻo e pō ko eni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u kau he faingamālie kuo fakaʻatā mai ʻe he ʻulumotuʻa, ko e manatu melie ki he tamaioʻeiki ko eni. Kimuʻa ia kuo u ʻuluaki tuku pē ʻa e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Ka ʻoku moʻoni pē ʻa e Saame. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko e fiefiaʻanga ia he houa ko eni, tau fakatātā mai ke tau fakafiefiaʻi ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Neongo ʻoku moʻoni, moʻoni, ko e mole ki he fāmili, Pea ko hai ia ha loto ʻe taʻemamahi? Ka ko ʻetau tui ia. Fakamasiva ki he fāmili ka ko e fakakoloa ki loto lahi. Ka ko e fakafetaʻi, maʻu koloa. Taʻu eni ʻe 56 nai e moʻui ʻa Siaosi. Ko e koloa naʻe foaki ʻe he ʻOtua ki hono mātuʻa ko eni ke na tauhi. Pea ʻoku taimālie e fāmili ʻi he koloa masani ko eni. ʻI he taimi naʻe fai ai ʻa e feohi mo e tamaioʻeiki ko ē. Pea ʻoku fakakoloa ia ki he fāmili hono kotoa pē, pea hangē ko e siasi ʻoku tau fanongo ki ai ʻi he ua. Te u fakahā muʻa ʻa e ʻuhinga ʻoku ou tuʻu ai ke fai ʻa e manatu melie ʻa e ʻaho ko eni. Ko hoku hingoa ko Lopeti Hausia. Ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu ko e mokopuna au ʻo e fineʻeiki ko Vinola Kuki. Pea ʻe hoko pē ʻeku lea, ka ʻoku ou kole atu. Ko koe pē heni ʻa e fanga mokopuna ʻo Vinola, ka ke kātaki ʻo haʻu mai. Ko Vinola ko e kui ko ē ʻa Siaosi ko Solomone Kuki, ko Vinola ko e taha ia ʻo e tuofefine ʻo Solomone. Pea ʻoku ou tuʻu he houa ko eni ko e fakafofongaʻi ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Vinola. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha he fānau ʻa Vinola neongo ʻoku tokolahi pē kinautolu kei moʻui, ko e toko ua lalahi pē kuo na mamaʻo atu. Ko e matāpule ko ia ʻa e Tuʻi ko Kioa, kae pehē ki he hoko ai ko Makineti Kutukalu. Pea ko e toenga ʻoku nau kei maʻu pē ʻa e moʻui. Tokolahi ʻa kinautolu ʻi Nuʻusila, ko Meleane Latai Hausia, kae pehē kia Mōsese Vaka, Manuna Vaka, ko Lavinia Kula ki ʻAmelika, ʻAnimatila Polson ki Nuʻusila, pehē foki kia Melenaite Falepoʻuli ki Nuʻusila, kae pehē kia Kamilia Faʻaumu ki Nuʻusila, ʻAtileti Vaka ʻi ʻAmelika, kae pehē kia Liekina Kamasese Paongo ki Senē, pea mo Sauvaka ʻi Nuʻusila. Ko kinautolu ia ʻa e fānau ko eni, ʻoku ou tuʻu ke fakafofongaʻi kinautolu ʻi he houa ko eni. ʻOatu ʻemau ʻofa lahi atu kiate koe ʻi he fakaʻaho ko eni Fīnau. Kae pehē ki he fāmili hono kotoa pē ʻulumotuʻa. ʻOku tuʻu pē he houa ko eni ke tala mai honau ʻofa kiate koe Siaosi. ʻOfa lahi, mo e houngaʻia e ngaahi ʻofa kotoa pē ʻoku nau lave ai ʻa e fāmili. Ko e manatu melie ki he tamaioʻeiki ko eni, ko e hangē pē ko ia kuo mou meaʻi, ko e tamaioʻeiki ʻofa. Pea mo e ʻofa e fāmili. Ko ʻene ʻilo pē ʻoku ʻi ai hano fāmili ʻoku ofi mai ki he feituʻu ne ʻi ai kuo pau ke aʻu ki ai e Siaosi. ʻOku ʻi ai homau tuofefine ʻoku ne foutua ʻi heni ʻi Kapusa. Ko ʻeku ʻilo ia ʻoku ʻi heni ʻa Siaosi, ko ʻene tala mai ko Siaosi eni mo Kata. Naʻa ʻomai ke nau feʻiloaki. Toe aʻu mai mo ʻemau faʻē ki heni, ko e meʻa tatau pē ʻoku fai Siaosi. Pea ko e Tīsema ʻo e taʻu kuo ʻosi, naʻa ku lava mai ai ki heni, ko e taʻu 60 tuofefine. Lava mai ki ai ʻeku faʻē mo ʻemau fāmili, pea naʻa mau feʻiloaki ai mo Siaosi. Taʻu lahi e fepulingaki, pea naʻa mau feʻiloaki ai mo Siaosi. Meʻa ange Siaosi pea mo Kato he Sāpate ko ia, fai ange vakai ʻa e fineʻeiki. Pea ko e fakalea ia, Latai, ʻikai ke ha meʻa maʻu ko hoku foʻi mamo. ʻOsi e lea Siaosi pea ʻoku ou Talaange ʻe Siaosi, fakafetaʻi. ʻOku kei maʻu ʻa e ʻofa, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga e meʻa ʻoku ke meʻa mai mo ia. Ko e meʻa ʻoku mau houngaʻia ai, hoʻo kei manatu ʻofa, naʻe ʻikai ke hoko ʻaki kitautolu ha koloa pe ko ha paʻanga ʻa māmani ko eni, ka ko e toto ʻa Sīsū Kalaisi. Mau talanoa ai pea mo Kato, mo Siaosi. Pea fai hake ʻa e talanoa ʻo ʻilo ʻiate au, naʻe puke ʻa Siaosi, pea ko ʻene talaloto eni, Lopeti. Mana ʻa e ʻOtua. ʻO vale toe taau ne sivi, ʻikai toe ʻasi ha mahaki ʻiate au, ko e tau fakafetaʻi. Talaloto e tamaioʻeiki ni ko ʻene moʻui ʻoku tuku pē maʻa e ʻEiki mo ʻene ngāue ʻoku fai he fonua ko eni. ʻIkai ke ʻi ai haku tei lavelave ʻiloa ʻoku aʻu ʻa Siaosi ki tuʻunga. He ko e ʻuhinga pē ko au naʻa ku tupu fakataha mo Siaosi ʻi Hofoa. Toʻu au mo Solomone, mo e lahi ko eni ai. Ma kalasi taha, fakataha he ako puleʻanga Hofoa. ʻAve pē kimaua ia he taha e ma faʻē ko Kamilia, fefine ʻo Siaosi naʻe faiako ai, ʻoku teʻeki ma taʻu nima maua ki he ako. Pea mau hiki ki Longolongo, ʻo toki ʻalu ʻa kalasi ʻuluaki ai. Ka naʻe kau ʻa Siaosi he mau feohi hake he kei siʻi. Pea ʻohovale au he mau hiki mai mei Nuʻusila ki Melipoane, he fakalea mai ʻa Siaosi he sōpingi kiate au. He ne ʻiloʻi au. Pea ko e ma feʻiloaki, fuoloa taʻu ʻa e fepulingaki ko ʻene pehē mai, ke ʻilo au. Ko e taʻe ʻilo, Siaosi. Ma feʻiloaki ai, fai ai talanoa, ka ma toe feʻiloaki pē ʻi he ʻaho ko eni ʻoku fai. ʻOku ʻuhinga ʻeku talanoa ʻi he ʻofa, ʻi he tamaioʻeiki ko ē. Ka naʻa ku lea ai ʻi he, naʻa vakai mau faʻē ʻi heni ko e tangi ʻe Siaosi. ʻOku ke hanga ʻo toe ʻomi pē kiate kimautolu ʻa e manatu melie ki homou tamai. He ko e fānau ko eni, ko e fānau ʻofa ki he fānau honau fanga meʻi tamai. Ko Fina, ka pehē ki he tamai ʻa Siaosi. Taimi pē ʻoku nau ʻilo ʻoku ʻi Tonga ai ha taha ʻi he fānau ʻa Vinola, kuo pau ke aʻu e tangataʻeiki ko eni ki ai. Mo e kiʻi mataʻi-ika. Ka kuo pau ke aʻu. Ko e meʻa pē mau faʻē, ʻoku ne fakahā mai. Ko e pati eni, siʻi aʻu mai. Taimi kotoa. Pea ko e tanga Siaosi. ʻIkai ke ngalo he faʻē ʻa e ʻofa hoʻo tamai. Ko eni, ko koe eni, ʻoku ke fai pē ʻa e ngāue tatau. Siaosi, tala mai ʻa hono ʻofa. Lalatai pē mei Nuʻusila, kae pehē ki he toenga e ngaahi fanga tehina kotoa pē. Pea mo e fānau kotoa ʻa Vinola, mo e fanga mokopuna hono kotoa pē. Fakaaʻu mai pē ʻenau ʻofa, pea neongo ʻenau tangi mai, ka nau fakahā pē, kuo pau pē ke u aʻu. Ke u lele mai, ke feʻiloaki pea mo e tehina. Ko ia Siaosi ʻoku ʻi ai ʻemau talamonū atu fakataha kotoa pē, kotoa pē mo e fāmili kiate koe. Teu e folau, he kuo mahino ʻa e feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Ko e lea pē ia naʻe ʻoange pea mei homau tuofefine mei heni, ko e lea pē ʻa Siaosi kuo ʻosi maau ʻa e fononga ai. Kuo tali ʻa e ʻEiki, ko fē ʻa e taimi ʻe ui ai, pea ʻoku fakafetaʻi ia ko ē. ʻOku ne ʻi he feituʻu ko e hala, pea mo e feituʻu ko ia ko e koulaʻatā. Pea ʻoku ʻikai te ha meʻa ʻe fai ai ko e hiva pē. ʻA ia ʻoku tau fanongo ki ai. Ko ia ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu mo e fakamālō atu he faingamālie kuo lave ai ke fakahoko atu ai ʻa e ʻofa ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Vinola. ʻOatu ʻa e kole fakamolemole ki he fahu Fīnau, kae pehē ki he ʻulumotuʻa mo e fāmili kotoa pē. ʻA e ngaahi tōnounou meiate kimautolu, mau hūfanga atu ʻi he lotu lelei ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea mo e ʻofa atu ki he uitou, kae pehē ki he fānau paea mo e fanga mokopuna. Kae ʻofa mei homau faʻē mo e fāmili kotoa pē. Fakatauange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ke ʻiate kimoutolu maʻu ai pē. Ko ia pē ʻa e lea leveleva e malanga ʻa e kautaha. Mālō Sīsū. Thank you, Jesus. This is the day that the Lord has made for us to rejoice and glad in it. Ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻOtua, mei he kamataʻanga mo e lolotonga, kae pehē ki he kahaʻu. Jesus. Ko e ʻaho ni ko e tokanga, celebrate what God has done to his life. He changed my life. Yes. He changed his life. Yes. And now he's living in heaven. Glory. I'm here to testify what God has done to his life. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu. Kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke u fiefia he kau mo kimoutolu, kau faifekau, kau maʻu ke fakahū mo kimoutolu fāmili. Pea ke ʻilo ko e hā ne fokotuʻu au ki heni ka ko e ʻeiki pē. Ko e nofonofo pē ʻi mui hē pea mou fanafana mai ā, pea tā maka, tuʻu ʻo fai haʻatau manatu melie. Pea ko e manatu melie te u talanoa ki ai, kapau naʻa mou manatu ki he taimi naʻe fokotuʻu ai ʻa e Living Waters Church. Naʻa mau kamata mautolu mo Peata kae ʻumaʻā Fokakato, he kiʻi kulupu lau folofola, fakaafeʻi mai mautolu ʻe Peata ki ai, pea mau ʻaʻahi maʻu pē ki ai. Pea fanongo ko ē ki he fokotuʻu ʻa e Living Waters, pea mau ʻalu leva ki ai ʻo tokoni ai. Kae kehe ko e taimi ia naʻa ku fuofua fetaulaki ai pea mo e tamaioʻeiki ko eni. Tamaioʻeiki ko eni, ʻikai ke fuʻu ʻilo lahi ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo ko e tama malimali. Tama malimali, ko e tama pē ʻoku fiefia. He loved to talk to me, and I talk to him. He's a friend. Person. And I'm very happy because I found that person. He's a good person. He's a good character. He has a good character. Even though we have a small, ʻi ai ha kiʻi foʻi character ʻoku te nofo ai, te ʻai pē foʻi character ko ia ke lelei. Fakaʻofoʻofa. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke do more. You start from a small one and then you grow. That's why we see today the character of him. Even though he's not a big man like Superman or whatever, but his faith in put in Christ. His faith in put in Jesus Christ. Not his work, otherwise we boast. By his grace, we've been saved by faith only in the work, finished work of Jesus Christ. That's why I found him. And also, the last week, we have Pastor John invites me to come to sing. And I went there with my family. I sang the song, Because He Lived. We've been not seeing each other for a long, long time, maybe 6 years or whatever. And this is the second time I met him. I saw him in the wheelchair. And I believe this is his first time went to church. And I sing the song, Because He Lives. And after I sang the song, and I came to him, and he said, "Thank you." Today, I will sing you last one more. Because I know that song touch him. It's all about God. All the things we are doing, we do it for Jesus Christ. And I thank you for everyone. Today is not a surprise why I'm standing here. I'm not a Superman or a well-known family. I'm a person like you, normal person. But one day, Jesus will call us. We all meet in heaven. That's why we are doing here. Pastor Esese, we went to his church today and celebrating the 23 years of the church. And his advice, focus on the living people. Don't focus on the dead. Living people. That's why we are focused now. And I'm here because not of me, because of Jesus Christ. To share the goodness of Jesus Christ. We love you all. And I ask Pastor, my brother, to pray for me because he lives. And ask him to sing with me if he likes, because he's good voice than me. ʻOfa atu, Siaosi. They call him Jesus. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he faingamālie ko eni. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kotokotoa kuo kamata ʻaki e feohiʻanga ni. Pea ʻatā ke u kau he fiefia pea mo e talaloto, pe ko ha malanga eni ko e lahi e ngaahi malanga ia. Te u kiʻi talanoa fakamāmani leva. Ke u kaungā kau atu ai pē he talanoa, pea mo ha ongoongo ʻo fekauʻaki pea mo e tamaioʻeiki ko eni. Ka kimuʻa ia, kimuʻa tuku ha fakafetaʻi mo ha fakamālō ki he Tuʻi ʻo e Langi, ʻofa mo e tauhi, tau aʻusia e efiafi fakakoloa ko eni. Ko e koloa ka ko ha koloa ʻetau fehaʻaki he efiafi ko eni, ʻi he funga, neongo ko e fakatahataha mai ʻi he funga ʻo e mamahi, ka tau ongoʻi pē ʻoku tau fiefia pē ʻi he ngaahi tala loto mālie, kae ʻumaʻā e ngaahi fakalotolahi kuo fai ʻe he kau taulaʻeiki. Te u fakahoko atu muʻa au, ko hoku hingoa ko Stephen Toʻia. Pea ʻoku ou felāveʻi ko ē pea mo e fakaʻeiki. Ko e tamai ko ena ʻa Siaosi, ko e lahi taha ia he fānau ʻe toko 10. Fakamolemole atu ko e piokālafia te u fai ʻapongipongi, te u toʻo konga lalahi atu pē he efiafi ni. Ko e lahi taha e tamai ko ena ʻa George, hoko ai e taʻahine fahu meʻa. ʻAlu hifo, ʻalu hifo, ʻalu hifo, and then my mom fika hiva, fika 10 leva e tangataʻeiki ko eni ʻoku tuʻutuʻuni ko eni he pō ni. Pea ʻoku ou kau fakataha au pea mo Lōpeti, ʻa e mokopuna ʻa e ngaahi ʻeiki maama ʻi fanga faʻē, ʻi he fakafofongaʻi ʻa e toenga ko eni, meʻapango pē ko ʻema toe helaʻia mai mo Lōpeti ʻo ma fakafofongaʻi kinautolu. Nau ʻosi ʻiloʻi pē hala ko eni ki Brisbane. Naʻe totonu pē ke nau fakafofongaʻi pē ʻe au au. Fakafofongaʻi pē Lōpeti ʻa Lōpeti. Ka neongo ʻa Lōpeti, ʻoku mau hanga fakafofongaʻi ʻa e toenga e fāmili ki Nuʻusila, ʻoku ʻikai ke nau lava mai. I normally don't speak at funerals. I don't like speaking at funerals. ʻOku teʻeki ke u tuʻu ha haʻahaʻa kakai ʻo fai ha manatu melie. Ko ʻeku faʻa lea ko ena ʻoku ou faʻa fai ia, I normally speak at weddings or at parties. Koeʻuhi ko e manatu melie, ko e manatu mahi ia mo e manatu kona. Ka foʻou kiate au ʻa e pehē ko e manatu melie. Hey, George, we're gonna miss you, George. I remember growing up, maybe 84, 85. Naʻe lava mai ʻa George ʻa Siaosi ki Nuʻusila ʻo mau nofo fakataha pē. ʻO kau ʻa Siaosi ʻo maʻu hono tuofefine ko ʻAila, hono tokangaʻi kimautolu while we were growing up, while our parents were working. And the fond memories from George, hangē ko e ngaahi fakatalanoa ko eni kimuʻa, ko e tamasiʻi angalelei, pea, that's very true. While we were growing up, George, not once, teʻeki ke fanongo hoku telinga ia ʻo tafulu pe lea lahi mai ʻa George. Neongo ʻemau iiki, pea mau lavaʻi pē ʻa e fanga kiʻi, ʻa e taʻu 4, 5, 6, 7. Ko e toʻu leangataʻa ʻaupito, ʻaupito. Pea naʻa mau kau mautolu ia ai, te u sio he motuʻa kātaki lahi. Kehe mei he kau tama ko ē naʻa mau nofo, Sāmiuka, Tom Kuki. Pea ko Tom Tuʻutuʻuni, ʻa Tom Tamai, ko e kiʻi Tom cousin, ʻa e ngona fanga. Ko e kau tama houtamaki pea mo e pakinitā. Ko George, we got away with a lot of things. And up till now, and then fai pē mau nofo, and then George married this beautiful lady here from Houma. Taʻahine ko Kato Kakala. And Kato Kakala, I don't know, vave pē ʻalu e taʻu, 35 years you guys have been together. That's a long time, but you still look yourself from 35 years ago. Pea ko e kole ʻe Kato, ʻo leva pē muʻa ke lava ha potolo. Naʻa faifai, ʻo fakahaʻele atu taʻokete ʻapongipongi, muʻomuʻa e kā mate, muimui mei he kā mali ʻapongipongi. Tali pē ke potolo, pea tau toki sio mei ai. ʻOku ke beautiful pē koe Kato. Faifai mālie, fai taʻu ʻe 10, 10 tupu, kae pehē. Mau ʻofa lahi kiate koe Kato. Mālō e kātaki. Mau fanongo pē ʻi hoʻo talaloto. Pea ko e moʻoni, moʻoni. Naʻa mau anga pē ki ai kia George, he mau kei tupu hake, naʻe ʻikai ke ne hohaʻa ia mai. ʻO aʻu pē ki hoʻomo nofo mali taʻu ʻe 35, ʻikai ke mau ofo kimautolu ia, ko ia pē ia. It is what it is. We love you guys, fānau. Taina, Maʻa Pila, Maʻa Albert, Edward, Naomi, Louisa, and the rest, I can't remember their names. But we love you all. We wish you guys were back in New Zealand, where the whole family's in New Zealand. Ka neongo ia, as mentioned, it is what it is. Pea ko eni mou fakatahataha mai ki heni, ko e ʻū motuʻa, maʻa e fanga hoa, Uncle Kitione, they're in Griffith, kae ʻumaʻā e fānau, fanga mokopuna ʻo Vinola, ʻoku mou ʻi heni mo ʻosi kau kau, fanga mokopuna Noʻela, ʻoku nau ʻi heni mo kinautolu. And not only that, ko e fatongia ʻoku ʻi heni e talaki faifekau, ʻa Leni kae ʻumaʻā e palesiteni ʻa Melaea, pea mo e hōfoa, ʻofa lahi atu. Kae ʻumaʻā e kau taulaʻeiki, taha e fanga tamai ko eni, pea mei ʻOkalani mei Nuʻusila. ʻOku fiefia lahi he lava mai efiafi ni. Naʻe ʻikai ke u ʻamanaki au te u kau pea mo kimoutolu he fakahekeheka ʻo George he ʻaho ni. Naʻe fakahoko mai pē ʻa e mālōlō ʻa e kiʻi tangataʻeiki ko eni. And I thought, okay, tali pē, ko e hā ʻoku tuʻutuʻuni e fāmili, ko e uitou. ʻO ʻuluaki fakahoko mai ia, ʻe fai pē ia ʻi he uike kuo ʻosi. And I thought, oh man, I won't make it. Because I have other commitments back in Auckland. Ko e kiʻi fatongia ʻoku te fakakaungātāmaki ai ʻi ʻOkalani, pea naʻe fakahoko he ʻaho ni. Pau pehē, tāmani, kuo fai puta pē te u nofo au ia. Ka ʻoku mahuʻinga e kiʻi fatongia ko eni. ʻO toe fakahoko mai ko ē ʻoku fai he Sāpate. And I thought, oh yes, I could make it. Ko ʻene ʻosi pē ko ē kiʻi fatongia ko ē ʻanenai, pehē mai pē ke taʻovala heke ki malaʻe vakapuna, mele ʻosi mai ki heni. Pea ʻoku fiefia e haʻu, ʻoku kei heni pē tangata. Pea ʻoku tokolahi ʻa e pō ni. ʻAmusia ko ē Siaosi, ʻoku ō mai e kakai, ʻo lau e kakai fonu ʻa fale fonu motuʻa. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko au mo e tama ko ē, pe ʻe fēfē homa ʻaho. Pe ʻe fai ʻi māmani ʻo pehē ni, pe ʻo fai ki tahi. George, moʻoni pē ngaahi tā loto ia. Ko e tafoki ko eni e tangata, tafoki e ʻOtua, tafoki ʻaupito. Ko ʻene lau e motuʻa, ʻoua. Pea ko eni sio tau sio mata pē ia. ʻOfa lahi atu kiate koe George Falaua, pea ʻofa pē ke mau hokohoko atu hoʻo kiʻi tōʻonga fakangalongataʻa. Ko kimautolu ia ko e fakapoʻuli pē mo e heuheu, mo e anga kovi. I don't know ko hai te ne hoko, te ne hoko ʻosi ʻa e hala ko ena. Ka neongo ia, toki meʻa e tama kehe ke ne mioki kimautolu. Mau ʻofa lahi atu, talamonū atu faifekau, ʻi he fatongia mamafa ʻo ʻapongipongi na, ʻofa ki he uitou, kae ʻumaʻā e kau folau hono kotoa pē, ʻikai toe hoko atu e lea ko, I've forgotten what else. I had a lot to say, but I've dropped everything. I've forgotten everything. Another little story on the side, ko e kiʻi talanoa fakatuʻa pē ia. ʻOku sai pē, tali ke mate laivi, ka tuku talanoa ʻi holo ai. Talanoa fakaoli. ʻIkai tuku atu he ope, ʻoku sio mai takoto he ope. ʻOfa lahi atu, leva e fakahohaʻa. Mālō. Mālō lelei, hello. My name is Siosiʻana Tuitupou Cook, and I am married to Albert, who is Saosi's eldest son, and Saosi is my father-in-law. If you really wanna know what a person is like, just ask the in-law. It is only right that I honor Saosi tonight. And so I'm gonna keep it nice and simple, 'cause my father was a simple man with little words, but he spoke with authority and with wisdom. When I first married Albert, I was intimidated by this man. I didn't know what to say, 'cause as everyone says, he's a very intimidating person. But 2 days into our marriage, I've never seen love like Saosi Cook. He started to hide my favorite bread in the cupboard so that all the little kids wouldn't have it, but I would have time for it. And that was the sort of man that Sasi Cook is. I have the great honor and privilege to have lived with Sasi for the entirety of our marriage, of Albert and I's marriage. And a lot of people ask me, "What is it like to live with an in-law?" And to be honest with you, it comes with the highest honor. It's not for the faint-hearted, but if you come with a heart of sincerity and humility, the sort of wisdom and knowledge and support that you get imparted from a mother and a father is a blessing that I can't even put into words. And so, what Sasi has given me over the 7 years of my marriage to Albert is gold. 'Cause when a father speaks, it's gold. You hold on to it, you cherish it, and you hide it in your heart. Because a day like this will come, and that's all that you have to hold on to, is the gold that he's given you on a daily basis. And the gold that I was given on a daily basis was to be courageous and unapologetic for the gospel, to be unwavering in the faith of Jesus Christ, to never look back and to keep soaring. These were the conversations that I got to have with Sasi Cook. And so, a lot of people say that the children are content. But it's interesting because if you know Nafitalai, he is the husband of Daina. And Nafitalai and I, we can't put into words how much we grieve over our father, a man who has shown us love, a man who's shown us support, and although intimidating at first, but a man with authority and wisdom. Sasi, I look forward to meeting you at heaven's gates. I look forward to worshiping the Lord with you. But until that day comes, I will hold on to the wisdom that you have given me on a daily basis. I will hold on to the love and the support that I kept hidden in my heart. And I will impart it to my son, who has the honor of being called George, and to my youngest son, Benjamin. For now, Dad, I will not say farewell, but I will see you at heaven's gates. I love you, I cherish you, I admire you, and I give all the glory to God that this be but a testimony, a testimony to glorify Jesus and Jesus alone. Thank you. Almost in the city. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia ko e faingamālie lelei ko eni ke fai pē ha kiʻi manatu melie, ko ia ko e moʻui ʻa e foha ko eni. Hangē pē ko hoʻomou meʻa ko hoʻomou meaʻi, ko e siʻisiʻi taha au ʻi he fānau ʻoku mau tuku ai. Ka ʻi ai pē tangataʻeiki ʻa Siaosi, ko e siʻisiʻi taha pē au. ʻOku ʻi ai pē e kau tama, naʻe tonu kia nautolu ʻo e ʻaho ko eni. ʻAsinga ai hono siʻisiʻi, mo hono toe hilifaki mai kiate au. Mo hono toe lahi ai pē ʻeku mafasia. Ka neongo ia, neongo pē ʻeku siʻisiʻi mo mafasia, ka te u feinga pē ke fakakakato ʻa e fatongia ʻa e fāmili. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e tuʻunga pē ʻeku tuʻu ʻi he houa ko eni, ke vahevahe atu ʻa e fakaʻosiʻosi ʻa e moʻui ʻa Siaosi. Ko ia naʻa ma fepikinima pē mo Siaosi ʻo aʻu ki he momeniti fakaʻosi. Ko e fiefiaʻanga ia ʻeku moʻui ke vahevahe atu. ʻIkai te u toe talanoa au ia ki he kuonga kimuʻa. Ko e teu ko e ki he kuonga ni kuo loko ʻanga. Ka ko e momeniti fakaʻosi, houa nai ʻe 6, ne u lava mai ai ke ma fetaulaki mo Siaosi fakaʻosi. Ne moʻui ʻa Siaosi. ʻOku ou tui ko e fai, ko e meʻa pē ia ke vahevahe he efiafi ni. Ne u fanongo pē ʻoku siʻi toka e tangata ni. Pea naʻe fai pē e kiʻi fokotuʻutuʻu, ko e fakakaukau, te u toki haʻu pē, pea naʻe ʻi ai e ngaahi fatongia naʻe toki fakakakato pē ʻi Brisbane ni, ke u toki lava ai pē ke fakangataʻa pē taumaiā ʻoku lava he hoa ke u totongi mei ai ʻeku toutou haʻu, toutou haʻu. Naʻa ku pehē pē ke u toki lava mai pē ke fakakakato fakangataʻa pē mo sio atu ʻa Siaosi mo fakakakato mai fatongia kehe. Pea ʻi he ʻaho tuʻo Pelulu ʻo e uike kuo ʻosi, ko e ʻaho 15 ia. ʻOku ʻikai ke u ʻilo au ia ko e hā hono ʻuhinga ne u tā ai kia Solomone. ʻOku ou tā pē au ki ai he meʻa kehe pē ia. ʻIkai, naʻa ku tā ki ai ko ia ko ʻene meʻa, ʻene siʻi lava mai ʻo feʻiloaki mo Siaosi. Naʻa ku talanoa mo Solomone, naʻe pehē mai ʻe Solomone, Tomu, ko Kato eni naʻe fetuʻutaki mai ko Siaosi ʻi Falelahi. Pea u talaange ki hoku hoa, ʻikai ke toe fai ha lau, ke ta ʻalu leva. ʻI he ʻaho tuʻo Pelulu pongipongi ʻene telefoni. ʻE fai leva siʻi feinga mai, ʻo ma aʻu mai ki Brisbane ni, ʻo hangatonu pē ki falemahaki. Siʻi toka pē tangata. Ne kamokamo pē, ne ʻilo pē ko ʻi heni. ʻIkai pē ke toe lava tali mai. Ka kimuʻa atu ʻi he Sāpate atu, naʻa ku tā mai ki ai, lolotonga moʻui lelei pē ʻa Siaosi. Siaosi, ko au eni te u ʻalu atu. Ko e tala mai Siaosi. Sai pē ia Tomu, kapau te ke toki haʻu he taʻu foʻou te u talitali atu pē au. ʻOua te ke holi toka ka meʻa. He ʻoku ou moʻui au. Pea fai mai e fononga, ʻo fanongo ʻoku toka Siaosi ʻi falemahaki, kau lele mai pea toki mahino kiate au, pea ʻikai ko e ʻuhinga Siaosi ki hono sino matelie. Ka naʻe ʻuhinga Siaosi, kuo fakamoʻui ʻe he ʻEiki hono laumālie. Ka fakafetaʻi ki he ʻEiki he efiafi ko eni. Malava atu ki falemahaki, fai pē ʻanaʻanauā, mo talatalanoa pē, fakalaulaunoa pē ki he foha ko eni. ʻI he ʻikai ke ʻilo ʻe he kakai, ko e tamai au ʻa Siaosi. ʻI heʻemau tutuku hake pē ko e hā ko e siʻisiʻi taha. Ka naʻa mo e toutou tatau pē mo e fānau. Fakatōua, ka mai fakatuofāfine. Naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe he kakai ko e tamai au, mo e pehē pē ko e lahi au ʻia Siaosi. Ka naʻa mau fuʻu vāofi ʻaupito mo e tamai au ko eni. Naʻa ku lele mai pē. Neongo naʻe loto e finemātuʻa ke u ʻalu mālōlō, ka naʻe ʻikai pē ke u loto ki ai. ʻE u nofo pē. Pea aʻu ki he tuʻunga, ʻoku ʻikai pē ke te ʻai, kau sio, ʻoku ʻikai pē ke te ʻai haʻatau lango. Pea u tangutu he tafaʻaki ʻe taha, pea siʻi haʻu mo e uaifi, ʻo ma tangutu fakataha, ma takitaha he tafaʻaki. Fai pē munomuna ki he tamaioʻeiki ko eni. Pea naʻe ʻi ai e taimi naʻa ku fakatokangaʻi ai, naʻa ma pikinima pē mo Siaosi. Ka ʻoku pikinima hono nima hema mo hono uaifi. Pea naʻe ʻi ai e taimi naʻa ku fakatokangaʻi, naʻa ne feinga ke ne tukuange hono nima mei kato. ʻIkai ke ne toe loto ke toe ala ange kato ki hono nima. Naʻe toe fai atu pē, ʻo fakatokangaʻi pē naʻe toe ʻi ai pē meʻa tatau pē. ʻIkai pē ke toe loto Siaosi ke ala ange kato ki hono nima. Pea ko e meʻa eni naʻe haʻu kiate au. ʻIkai ke toe loto Siaosi ke ala ange kato ki hono nima. Mo ne feinga ke fakaʻataʻatā ʻete fononga mo hono hoa ʻofa. Pea fakalea ange kato, kato, fakamolemole. Tukuange nima Siaosi, ʻoua te ne toe ala mai ki ai. Pea naʻe fiemālie pē ʻa kato, ʻo ne ʻalu ʻo tangutu pē mei he sea mamaʻo. Ka ma pikinima pē mo Siaosi. Ko e meʻa naʻa ku fakakaukau ki ai, ʻoku ou tui he taimi ko ia, ko e moʻui ʻa Siaosi pē ʻoku ne kuikui pē. Ka ko e feinga ke ne fakaʻataʻatā hono uaifi, hono ʻofaʻanga. He ko e mata misiona, fai ko e misiona naʻe fai ʻe Sitīveni. Taimi naʻe fai hono tolomakaʻi, naʻa ne sio ki loto hēvani. ʻOku ou tui, ko e meʻa ia naʻe haʻu ki he fakakaukau. ʻA e misiona ʻa Siaosi. Ko e nima kafo eni ʻo Kalaisi. Kuo ala mai ke taki ia ki hēvani. ʻOku ou fakafetaʻi. Pō ko ia naʻa ma kuku nima pē mo Siaosi ʻo aʻu ki he mōmeniti fakaʻosi. Ko e meʻa naʻe haʻu ki he fakakaukau, ke fakafofongaʻi e ngaahi tamai. Te ne hangē ha ʻaho taʻane, ko ha tamai ʻoku ne taki atu hono ʻofefine ke foaki ki hono ʻofaʻanga. Ko e meʻa ia naʻe haʻu ki he fakakaukau, kuo puke nima Siaosi ke foaki ki hono ʻofaʻanga ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi e moʻui ʻi he houa ko eni. Ke talaloto, ke fakaʻosiʻosi e moʻui ʻa Siaosi. Pea naʻe ʻikai ke ʻilo ha taha ʻa e taimi naʻe fononga ai Siaosi, pea naʻe hangē pē naʻe moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe meʻa ʻe ua. Ko e taimi naʻe hiki ai ʻa Siaosi, naʻe hangē pē ha tahi hou kuo lingi ki ai ha lolo, ʻo ne tofu ki ai loto ʻo e uaifi kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Ka mau ongoʻi pē ʻoku mau nonga, ka mau fiemālie pē. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ko kimautolu, ka ko ia ko e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ne fai homau fakafiemālie. Tala e faifekau, ke fakafofongaʻi ʻete fakamālō. He kuo ʻomo mai pē homau ngaahi lotu, homau ngaahi hūfia. Neongo ʻoku kau vaha mai e vaha folau, ka kuo ʻomi pē he matangi tonga. ʻInasi ai e loto fale ʻo ʻItoulu, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau vana. Ko ia ko e ngaahi lotu hūfia. Pehē ki he hoa, palōfita, ʻe fai ʻemau sumu he pō Falaite, ke nau fai lotu mai pē. ʻOku fakafetaʻi ki he hoa palōfita, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ngaahi lotu hūfia. Nau manatua mai ki loto fale ni. Ke pehē siʻi ngaahi kāinga ʻofa kotoa pē, siʻi faifekau, Siasi ʻIunaiteti ni, setuatā, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi kāinga ʻofa kotoa pē. Fale ʻo Motu ni, fale ʻa fakamālō. Hounga ki homau loto ʻa e ʻofa naʻa mou fai. Faingofua e faingataʻa. Naʻa mau nofo pē ʻo sio meʻa pē mai tau ʻa Sihova. Makatuʻunga pē ia kiate kimoutolu mo e ngaahi lotu mo e hūfia. Fakamolemole atu, ʻoku ngali māfana e efiafi ni. Kae tuku koā, toe fakasiʻisiʻi koā hono fakafetaʻia hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻene ngaahi ngāue mana. Kau mātaʻia he efiafi ko eni. Haleluia. Tuku pē muʻa ke ngata hē ʻa e fakahohaʻa he efiafi ko eni. Fakamālō atu Faifekau. Ko eni pē, lea fakamāvae. Siaosi, teʻeki ai ke tatau atu. Ka ko ʻeku lea pē eni. Muʻomuʻa atu. Leveleva e malanga ka tatau atu. Mālō. pea mo e ʻAfiona, pea mau fakaʻosi pē pea mo e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e pō ʻoku ke lea mai ki heʻemau ngaahi moʻui, ke mau fakatokangaʻi ai kimautolu he moʻui ʻoku mau fai. Mau fakamālō atu he meʻa kotoa pē, ʻa e kiʻi folofola te mau fanongoa, ke hoko ia ko e tāpuaki pea mo e fakakoloa. ʻI he huafa ikuna ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakamalumalu atu ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki he pangai ʻo e ʻEiki ni. Fakatapu koeʻuhi ko houʻeiki, pehē kia haʻa matāpule. Fakatapu foki koeʻuhi ko e tangataʻeiki palesiteni ʻoku meʻa ʻi hotau lotolotonga, pea mo haʻa lotu. Pea fakatapu makehe koeʻuhi ko e ʻulumotuʻa. Fakatapu atu koeʻuhi ko e fahu e pō ko eni. Fakatapu makehe foki koeʻuhi ko e sino ʻo e pekia ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Pea fakatapu he uitou pea mo e fānau. Fakatapu ki he sola pea mo e vūlangi ʻoku tau lōnuku ʻi he malumalu ʻo e fale ni. Pehē foki ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo e ongo fāmili ʻi he efiafi ni. Kae ʻatā muʻa pea moʻoku ke u fai haʻatau failotu fakaʻosi ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi pōpoaki ʻe Siaosi ʻoku ou lele mai pea mo ia. ʻOku ʻi ai e kiʻi tamaioʻeiki faifekau ʻoku ma ngāue fakataha ʻi he kiʻi potungāue ʻoku ou ʻi ai. Pea ʻoku ne tala mai ʻene pōpoaki talamonū kiate koe pea mo ʻene ʻofa. Ko e kiʻi faifekau ko eni ko Viliami Havili, pea mei Ngeleʻia, Tongatapu. Tala mai e kiʻi faifekau ni, ko e taimi kotoa pē ʻoku lava ange ʻa Siaosi ki Tonga, ʻoku ne muʻa ange pē ki heʻene fineʻeiki ke na feʻiloaki. Pea ko ia ʻoku ne ʻomai ʻene pōpoaki ʻofa kiate koe Siaosi, pea pehē foki ki he uitou pea mo e toenga e fānau ʻi he efiafi ko eni. Kae tuku muʻa ke u fakamonū hoku koloa kuo tō, pea mei he tangataʻeiki palesiteni, ko e taki ia ʻo e ngāue fakakātoa ʻo e kakai Tonga ʻo Aotearoa. Mau ʻi heni fakataha pea mo ia, koeʻuhi pē ke fakamahino kia Kato pea mo e fāmili, hangē ko e meʻa naʻa ne ʻuluaki meʻa ʻaki ʻi he ʻuluaki failotu, ko e lavea e kupu ʻe taha, ʻoku feongoʻaki ʻa e kupu kotoa, ko e sino hā mai ʻo e poto. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi ai ki he ʻEiki. ʻOku ou siosio ki he taimi kuo vave ʻaupito ʻene mei ʻosi, pea ʻoku ou fakakaukau ke u kelesi pē ʻetau maʻuʻanga kelesi ʻi he efiafi ni. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ou vakai atu ki he tangata ko ia ko Steven Toʻia, ʻoku ne ʻi heni pea mo kitautolu, ko e taha ia e kiʻi tamaioʻeiki, ko e kiʻi houʻeiki ia pea mo e mei he kiʻi funga maka ko ē ʻoku ma ʻi ai. Pea ko ia kae tuku muʻa ke u ʻomai ʻa e kiʻi folofola nounou pē pea maʻa kitautolu. Ke ʻi ai e kiʻi fakakaukau te u ʻomai pea maʻa kitautolu ʻi he pō ko eni, ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku ʻi ai ʻa e talaʻofa ʻa e ʻOtua ki he tangata ʻoku manavahē he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e talaʻofa ʻa e ʻOtua ki ha tangata mo ha fefine ʻoku ako ke manavahē ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Folofola te u lau pea maʻa kitautolu ʻi he pō ko eni, te u lau pē ki he veesi 1 mei he tohi ko ia ʻa Malakai, pea ko e vahe ko ia hono 3, veesi 18, ʻoku pehē hono fakalea: Pea te mau toki liliu mai, pea ʻilo hono faikehekehe. Pea ʻilo hono faikehekehe ʻo e māʻoniʻoni mo e angahala. Hala mai nā nau e fasi. Mai tolu ko e veesi hono 14. Pea te mou toki liliu mai, pea ʻilo hono faikehekehe ʻa e māʻoniʻoni mo e angahala, mo hono faikehekehe ʻa ia ʻoku ngāue ki he ʻOtua, mo ia ʻoku ʻikai ngāue ki ai. Haleluia. ʻE tala hota faikehekehe ʻi he taimi mo e miniti ʻe hoko mai ai e ui ʻa e ʻOtua. ʻE tala ia e tangata moʻoni ʻene ngāue ki he ʻEiki, mo e tangata naʻe fakaloiloi pē ʻene ngāue ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u lea mālohi pea mei he folofola ʻa e ʻOtua ʻi he pō ko eni, he koeʻuhi ko e moʻui ko ia ʻa Siaosi, ko e tangata naʻe mateaki, ko e tangata naʻa ne moʻuiʻaki, ko e tangata naʻa ne fai pau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lotu ʻi Nuʻusila, ʻoku ou talaange Nuʻusila, ko e lotu ke tau ʻalu ki hēvani. ʻOku ʻikai ko e lotu ke tau ngata pē funga fale pea tau hifo. Ko ʻetau lotu mo ʻetau helaʻi mai ki he Saione ʻo e ʻOtua, ʻoku tau ʻamanaki ki he ikuna e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻetau helaʻi mai ki he Saione ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku ou fanongo he ngaahi talaloto melie, mo e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻomi ki he moʻui ko ia ʻa Siaosi, ko e tangata naʻe mateaki, ko e tangata naʻe fai moʻoni, ko e tangata naʻe fai pau ki he ngaahi tuʻutuʻuni pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai he kiʻi folofola ko eni, fanga tokoua kaungā Kalisitiane, ʻe toki tala hota kehekehe ʻi he taimi ʻe tātautuku ai e fafanga. Fēfē talaloto ʻoku tau fanongo ki ai he efiafi ko eni? Tokolahi ʻa fale ni, fonu pea motuʻa. ʻIo, ko e tangata naʻe mateaki mo tui ʻOtua moʻoni, ʻe tala ai hota faikehekehe. Haleluia. Haleluia. Kuo tatau mai ʻa Siaosi he pō ko eni, uitou pea mo e fāmili. Ko ʻeku ngataʻanga ʻeku ngāue. Ko e ʻosi ʻeku fai fatongia. Ko e ʻosi ʻeku fua kavenga. Ko e ʻosi e meʻa naʻa ku akoʻi kiate kimoutolu. ʻI he pō ni, ʻoku ou taʻataʻalo atu kiate kimoutolu. Ka ko eni, talamai pea mei he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi hēvani ʻa Siaosi, he ko e tangata naʻe fai maʻu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e talaʻofa ʻa e ʻOtua ki he tangata ʻoku mateaki moʻoni kiate ia. Haleluia. ʻOmai kiate kitautolu e talanoa ko eni ʻa Mātiu 13, 18 ki he 23, talamai ko e tangata naʻe ʻalu ʻo fai ʻene tūtuuʻi ʻene tengaʻi ʻakau. Pea ʻoku ʻi ai e moʻui ʻe fā ai naʻe ngangana ki he tengaʻi ʻakau ko eni. ʻUluaki, talamai naʻe tō ia ʻi he veʻehala puleʻanga, pea keina ia he manupuna ʻo ʻosi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou tui pē ʻoku ke maʻu e foʻi fakakaukau he efiafi ko eni. Ko e faʻahinga kakai ʻoku fanongo pē ia ki he folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻoku mamaʻo pē honau loto pea mei he ʻEiki. Pe ko e faʻahinga kakai ʻoku fanongo pē ki he folofola ʻa e ʻOtua, poto pē ia hono fakamatalaʻi, poto pē ia hono talanoaʻi, ka ʻoku ʻikai ke fai ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ne akoʻi kitautolu he moʻui ko eni. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ne talamai ke tuku, pea ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ne talamai ke fai. Haleluia. Haleluia. Pea ko e akonaki ʻa Siaosi he efiafi ko eni kiate kitautolu kaungā Kalisitiane. ʻOku ʻi ai e meʻa ke tuku, ʻoku ʻi ai e meʻa ke fai. Pea ko e tangata moʻui fakaʻotua ia. Ko e tangata ʻoku fanongo pea fai ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e tangata ia ʻoku ʻamanaki ki he tāpuaki kāfakafa ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Te u kiʻi toʻotoʻo konga lalahi pē ke tau vave ka tau tuku he pō ko eni. Tengaʻi ʻakau hono ua, talamai naʻe tō ia ki he potu makamaka. Ke ʻilo lelei pē potu makamaka ko e feituʻu ʻoku siʻisiʻi e kiʻi kelekele. Ka ʻi he tupu hake ko e kiʻi fuʻu ʻakau, pea mafuli pē ia ʻo mapelu noaʻia takai holo. He ko e ʻuhinga ʻoku hā, ʻoku ʻi ai ha aka he moʻui. Haleluia. Talamai ʻe Siaosi kiate kitautolu he efiafi ko eni, ko e moʻui kia Kalaisi, ko e tangata ʻoku aka ʻene moʻui he folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke hoko mai e meʻa ʻo e moʻui, ʻoua ʻe mapelungofua. ʻOua ʻe tōnoa ia he anga talanoa ʻo e moʻui. Kae hā? Tuʻu maʻu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fēfē ʻetau sio ki he kau lotu he ʻaho ni? Ngaheke ki hē, ngaheke ki hē, ngaheke ki hē. ʻOku ʻikai fiemaʻu ia ʻe Siaosi ke pehē ʻa e lotu he ʻaho ko eni. Ko e fiemaʻu e folofola ʻa e ʻOtua ke ke aka ʻia Sīsū Kalaisi. Ka ke ʻamanaki lelei ki he kalauni ʻoku teuteu pea moʻou. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai ʻe Siaosi, fāmili, pea mo e fanga tokoua, kapau ʻe ʻikai ai ha aka, te tau mapelungofua ki he ngaahi meʻa ʻo e moʻui ʻoku tau ʻi ai. He taimi ʻoku tau aka ai ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku tau ʻamanaki lelei ki he ikuna pea mo e tāpuaki. Talamai ko e kelekele ko ia hono tolu, naʻe tō e tenga ko ia ki he potu vao talatala. Pea naʻe tupu hake pea kāsia ia he talatala. Ko e faʻahinga kakai, talamai ʻe Siaosi he pō ko eni, ko e faʻahinga kakai ʻoku tui ʻOtua, ka ʻoku nau kiʻi fakahilahila pē ki he ngaahi koloa ʻo e moʻui ʻoku tau ʻi ai. Haleluia. ʻOku ou tui au siʻisiʻi hoʻo ʻēmeni, ʻoku tau fihia kotoa ai. Fai pē lotu mo fakahilahila pē ki he kiʻi koloa ʻoku ke ʻofa ai he moʻui. Kapau ka mate ko hai ʻe heka heʻeku paselo. Kapau ka mate ko hai te ne toho ʻeku pangikē. Kapau ka mate ko hai meʻa. Ko e faʻahinga moʻui ia ʻoku talamai ʻe Siaosi kiate kitautolu. Haleluia. Tuku ʻia Sīsū, pea ke falala kia Sīsū, pea ko e ʻaho ʻe ui ai ʻe he ʻOtua, ko e ʻalu ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻO ʻikai toe sio ki he koloa ʻo e moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻe ʻikai toe pehē mai ʻa Siaosi ʻoku kei siʻi hono uaifi. Lahi e kau mate kuo u fanongo heʻenau lea tuku mo ʻenau talaloto, te ke toe mali. Sio hake ʻoku kei siʻi e uaifi, kei ngingila e uaifi, te ke toe mali pe ʻikai. Pea ka pehē ʻe he uaifi, ʻio te u mali, talaange, te u toe moʻui au. ʻOua ʻe lotu mo fakasiosio ki he koloa ʻo māmani. Kapau ʻoku ke fie ʻamanaki ki hēvani, kapau ʻoku ke fie kau he talaʻofa ʻa e ʻOtua, manavahē ʻOtua. Haleluia. Ko e kuonga ia ʻoku kehe lotu, kāinga. Kehe pē ke fai, kehe pē ke pā ki Saione. Fakaʻapeʻape pē lotu. Fanongo mai, ko e pāseti kiate koe, talamai ʻe Siaosi he pō ko eni, fakapapauʻi hoʻo lalaka mo hoʻo tui atu ki he ʻEiki. He ʻoku ʻi ai e talaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku teuteu maʻa e tangata pea mo e fefine, talavou pea mo e finemui, ʻoku fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua pea ako ke fai ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ngaahi ʻaho ni kuo hulutuʻa e fakalaka. Pea ʻoku lava pē ke talaki lelei e folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai e loto ia. Mamaʻo pē fakakaukau ia pea mei ai. Haleluia, ko e pō ni, talamai ʻe Siaosi kiate kitautolu, ʻe toki tala hota faikehekehe ʻi he ʻaho ko ia ʻe tā ai e tapu. Fēfē pō ni hoʻo vakai ki ai? ʻOku ou ʻilo pē au e putu ʻoku ou ʻalu ki ai, ko e tangata naʻe falala ʻOtua. Hake Saione, hake pea mo tuʻa. Tokolahi pea mo e kakai, tō atu hono ngaahi fakatī, tō atu hono ngaahi fafanga, he ko e tangata naʻe falala ʻOtua pea ʻe kau pea mo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kau kiʻi fehuʻi atu. Fēfē koe? Fēfē koe? Ka hoko mai e ui ʻa e ʻOtua he taimi ni ki hoʻo moʻui, ko e hā hoʻo tali? Talamai ʻe Siaosi, aka ʻia Sīsū Kalaisi. Haleluia. Ka toki tala hota faikehekehe ʻi he ʻaho te ta mālōlō ai. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku lelei ʻa Sihova. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Fēfē ʻa Luke 16? Fēfē ʻa Luke 16? Talamai ko e tangata naʻe fakamafutofuta. Tangata naʻe maʻu ʻene meʻa. Tangata naʻe koloaʻia, hangē ko Steven Toʻia. Poto he fakamatala. Tō atu e meʻa kotoa pē ʻoku ne hakaʻi. ʻOku faʻa sio atu he TV hono hakaʻi he tangata foʻi meʻa tōtō atu. Haleluia. Mai ʻe Luke 16 ko e ʻaho naʻe mālōlō ai ʻa e tangata koloaʻia, ʻa e tangata fakamatala, talamai naʻe hā, naʻe kole mo tautoʻe ki he tangata naʻe masiva. He naʻe mate tangata masiva pea ʻave ia ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame. Ko e fakaʻamu he pō ko eni kau Kalisitiane, ke tau mate pea tau ō ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame. ʻO hangē ko e meʻa ʻoku ʻi ai ʻa Siaosi he pō ko eni. Haleluia. Kae ʻoua naʻa tau mate, teʻeki ai ke ʻave kitautolu ki fonualoto, kuo ke ʻosi ʻasi ʻo loko he tuʻa fale. Tuku ke tokoni mai ʻEiki kiate kitautolu. Talamai ʻe tala ai e faikehekehe. ʻIo, naʻe tala e faikehekehe ʻo e tangata naʻe tufitufi momo, pea mo e tangata naʻe fakamafutofuta. ʻA e tangata naʻa ne pehē ko e poto lahi taha pē ia. ʻA e tangata naʻa ne pehē ko e taha ʻe tatau pea mo ia. Fēfē ʻaho naʻe tali ai hono ui māʻoniʻoni. Talamai naʻe kole hake. ʻOmi hake meʻi vai ki hoku ʻelelo ʻo hūfanga he fakatapu. He ko e potu ʻoku ou ʻi ai fuʻu vela ngefa. Ko e fakaʻamu e pō ko eni ke ʻoua naʻa tau mate pea tau kole pehē. Ko e mālōlō ʻa Siaosi he pō ko eni, ʻoku ne ʻafio ia he ʻalofi tapu ʻo e taʻehāmai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou ifo ia he ʻalu ki he meʻa fakaʻeiki. ʻOku ou vakai ki ai ʻoku mahino hono ʻalunga. Mahino hono tuʻunga. Ko e tangata naʻe mateaki moʻoni ʻi he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tuku ke tokoni mai ʻOtua kiate kitautolu. Talamai ko e taimi ko ē naʻe hapai ai ʻa Lāsalosi, ko e tangata naʻe siolalo ki ai e tokotaha kotoa pē. Koeʻuhi he naʻe fai ngaahi langa mahaki naʻe tuʻu ia heʻene moʻui. Ka naʻe hā, pau hono loto pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tangata naʻe tui ʻOtua. Tangata naʻe falala moʻoni ki he ʻOtua. ʻI he pō ni, ʻoku fakamanatu mai Siaosi kiate kitautolu fāmili, ʻai e lotu ke moʻoni. Haleluia. Kau lea atu ai leva ʻAositelēlia. ʻAi e lotu ke moʻoni. Haleluia. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ke tali pē mei he tefito ho loto ʻa e fakaafe ʻoku ou ʻoatu kiate koe he pō ko eni. Ko e fekau naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua ke u haʻu pea mo ia mei Aotearoa, ke u tala atu ʻAositelēlia, ʻai e lotu ke moʻoni. He ko ʻene moʻoni ho lotu, moʻoni e meʻa ʻoku ke fai. Moʻoni ho lotu, moʻoni ho lea. Moʻoni ho lotu, tō atu koe he puleʻanga. Moʻoni ho lotu, tō atu he sōsaieti. Mo e meʻa kotoa pē te ke fai, ʻoku fakamahino mai ko e tokotaha lotu moʻoni koe. Talamai Siaosi kiate kitautolu he pō ni. Uaifi, nofo ʻa koe pea ʻi taku koloa kotoa pē. Ko au eni te u ʻalu au ki he puleʻanga naʻe teuteu pea moʻoku. Sione 14 ʻoku talamai ʻoku ʻalu e ʻOtua ʻo teuteu e kolo, pea mo e sea, pea moʻou, pea mo au. Sio ko e tama ʻuhinga. Pea ka hili ia te ne toe foki mai ke maʻu ʻa hai? ʻA e tangata pea mo e fefine ʻoku fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua pea fai ki ai. ʻOku ke faʻa ʻalu noa ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua fakamolemole. Kapau ʻoku lohiakiʻi koe ʻo faifekau, faʻa ʻalu noa ia ki he puleʻanga. Talaange ki ai ko au ʻoku ou tala atu ki he faifekau Penitekosi, kumi mei Sēnesi ki he Fakahā pe ʻoku faʻa ʻalu noa ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e nima ʻo e kakai pē ʻoku toʻa. Pea ʻikai ngata ai, ko e kakai kuo fō he taʻataʻa ʻo e Lami. Fakatauange ke tokoni mai ʻEiki kiate kitautolu. Ko e pōpoaki talamonū ia pea mei he Siaosi, pea mo e folofola ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Kāinga tui, pea mo ʻAositelēlia he ʻaho ko eni. Ka tau ka fai e lotu, pea ʻai ke mahino ko e tangata lotu kita. Ka ʻoua vā mai feituʻu ko e kiʻi motuʻa lotu eni, vā mai feituʻu ko ia. Fai mai ha kiʻi talanoa huo mai feituʻu ko e kiʻi motuʻa lotu eni. ʻOsi pē foʻi hua, laka mai ki he tuʻunga. Pea naʻe pehē ʻe Paula, pea naʻe pehē ʻe Tēvita. ʻOku ou lea kiate kimoutolu ʻAositelēlia, ʻai e lotu ke tika. Haleluia. Ko e fekau ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua, ʻikai toe ufi, ʻikai toe veiveiua. He ko e tangata tuiaki, mateaki au ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou fehiʻa ʻaupito he fai fakapāpākū e lotu. ʻOku ou fehiʻa ha tangata ʻoku faʻa vaʻinga he lotu. ʻOua te ke vaʻinga pea mo Sīsū, ka ʻoku ke vaʻinga pea mo Sīsū, ʻa ko homou ʻapi. Ko e feituʻu eni ʻo e pau moʻoni ʻo e lotu ki he ʻEiki. Talamai Siaosi, fānau, mou muimui hoku hala, lotu moʻoni. ʻĒmeni? ʻAi ke aka e moʻui ʻia Sīsū. Ko e taimi ke aka ai, hoko mai fakatanga. He ko e fanga kiʻi laumālie ʻuli ʻoku takai holo he ngaahi ʻaho ni. Ko e meʻa pē ʻoku fai mei ai, haʻu eni ko e feituʻu eni ʻoku moʻoni. Haʻu eni ko e feituʻu eni, ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ʻe moʻoni ko ē. From tapu ka pē, ko e tapu pē. Haleluia. Ka ʻoua naʻa tau malele noaʻia. He ko e tau malele noaʻia ko e tupu mei he hā? ʻIkai ke aka e moʻui. He kapau naʻe aka, ʻoku ke tuʻu maʻu pē koe he ʻEiki. Talamai ʻe Siaosi, fakaʻosiʻosinga ʻeku moʻui ke fakamahino kiate kimoutolu ko e tangata ʻoku ou aka ʻia Sīsū Kalaisi. Fakatauange ke tokoni mai e ʻEiki ka ne tāpuekina ʻa e loto ʻo e tokotaha kotoa pē. Mālō ʻaupito. Praise the Lord. Hallelujah. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi pē ko e fakalotolahi tau fanongo ki ai, pea ʻikai ke ngata ai ki he ngaahi manatu melie kotoa pē. Pea ʻikai ha toe veiveiua hangē ko ʻetau fanongo ko ia ki he ngaahi characteristics, ʻo hangē ko ia naʻe meʻa, naʻe lave ki ai e tamaiki tūʻuta ʻi he tuʻunga ʻo e efiafi ko eni, ʻoku ou tui ʻikai ke toe fakafehuʻia ʻe ha taha ʻa e fakalata ʻetau feohi, koeʻuhi pē ko e mahino ʻo e tokotaha ʻoku makatuʻunga ai e feohi. Fakaʻamu pē ke tau hiva fakaʻosi mai e kiʻi Saame, fakamaheni pē hono ngāueʻaki. Ko e ʻOtua lelei, ko e ʻOtua lelei, haleluia, lelei kiate au. Kimuʻa ia ke tau hanga hake ki he lotu fakaʻosi ʻetau feohiʻanga, ʻe toki ʻoange leva e faingamālie tangataʻeiki ʻulumotuʻa, he tuʻutuʻuni ʻoku tau hoko atu ki ai. Haleluia. Ko e ʻOtua lelei, ko e ʻOtua lelei, ko e ʻOtua lelei, he ʻoku lelei kiate au. Ko e ʻOtua lelei, ko e ʻOtua lelei, haleluia. Ko e ʻOtua lelei, he ʻoku lelei kiate au. God is so good. God is so good. Hallelujah. God is so good. Hallelujah. Our God is so good. He's so good to me. Tau lotu, ʻe Tamai Māfimafi, ʻoku kei taʻemahakulea pē ke fakamatalaʻi ʻa e fakaofo ʻo e ʻAfiona. Mau sio ki he taʻau ʻo e ʻalu ʻo e taimi. ʻOku mahino pē kiate kimautolu hono kotoa. Pea mo e fahu, pea pehē ki he ʻulumotuʻa. Uitou, kae ʻumaʻā e siʻi taha kotokotoa pē. ʻOku kei lelei pē ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ko hoʻo ʻaloʻofa pea mo hoʻo meesi. Fakafetaʻi ko hoʻo kelesi. Vaka mai hoʻo folofola. ʻOku ke kei tuku mai homau faingamālie. Pea ʻoku mau houngaʻia ʻi he efiafi ko eni, fakataha pea mo e fāmili hono kotoa, ke mau ʻoatu pē ʻa e langilangi, ʻa e ngeia, ʻIo. ʻA e nāunau pea mo e kolōlia, mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻo ʻemau feohiʻanga, ke mau kaungā kātoangaʻi ʻa e lelei ʻa e ʻAfiona. Faʻeʻa ʻi he moʻui ʻa e pekia Siaosi Kuki. Mau fakafetaʻi ko e ʻOtua naʻa ke ʻi ai, pea ʻoku ke ʻi ai, pea te ke ʻi ai pē ʻo taʻengata. Tuku ka mau ka mātuku he efiafi ko eni, maluʻi pea ke fononga siʻi ngaahi meʻalele kotokotoa pē. ʻIo. Hoko atu ko e hā e tuʻutuʻuni ʻa e tangataʻeiki ʻulumotuʻa kiate kimautolu. Ngaahi fatongia ki ʻapongipongi na, ʻoku mau hapai kotoa pē ia ki hoto kupu māfimafi. Haleluia. Tuku ki he ʻAfiona pē ʻa e lelei, ʻa e mau hū kotoa mo kole ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ikuna pē ko ia ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Atu tangataʻeiki faifekau. Ka tuku pē muʻa ke u hūfanga atu pē ʻi he tala fakakakato ʻo e fonua mo e lotu. Ka tuku pē muʻa ke u hūfanga atu ai. ʻE fai pē ha kiʻi fakahohaʻa, fakamālō. Ko ia, ke lava ke fakaikuna e fatongia naʻa mou meʻa mai ai, ko ia ko e fakaʻeiki. Moʻoni, moʻoni, ko e hā e lea ʻe feʻunga, ʻe fai atu hono fakamālō ia, ngaahi fatongia kotoa pē, mou fakakakato ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou fakamolemole atu pē, ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe feʻunga mo taau, ʻoku ou fakamolemole atu. Ke fai fakamālō ki he siʻi ngaahi kāinga ʻofa kotoa pē, mou meʻa mai ke tau kaungā kau fakataha he efiafi ko eni. Ko ia, ke tau fakaʻaho, ki he fakaʻeiki ʻo e efiafi ko eni. Pea ki he siʻi ngaahi fāmili, tamasiʻi, ngaahi kāinga ofi kotoa pē. Mou meʻa mai ki heʻetau kaungā kau fakataha he efiafi ko eni. Fakafofongaʻi atu pē ʻe uaifi kae ʻumaʻā e kiʻi fānau, pea siʻi fanga mokopuna, ʻi he fakamālō loto houngaʻia moʻoni kiate kimoutolu ʻi he efiafi ko eni. Kole pē muʻa ke fakakakato atu ʻetau fatongia ki he ʻaho ʻapongipongi, ka hili ʻa e pō ni, ʻe ʻi heni pē e fāmili, ʻi heni pē ʻa e faiʻaki mo e fāmili, ʻo aʻu fakaʻaho pē ki he siaosi, ʻo aʻu ki ʻapongipongi. Ko e taimi ʻe 6 hengihengi ʻe fai ai e fāmili, ʻa e fāmili ʻo e fakaʻeiki. Pea ka ʻosi ia e fāmili ko ia, ʻe hoko atu ai pē ki hono malangaʻi ʻo Siaosi ʻi he taimi 8. Ka ko e fakaʻamu ia, ko e taimi 11, kuo fakahāʻele Siaosi ki Faleʻulufuli. Faifekau, tuku atu pē taimi lahi, fakafaingamālie atu pē taimi ko ia ke lava ke fakakakato lelei pē mo fatongia. Ko e fanongonongo ia ki he ʻaho ʻapongipongi, fāmili, e fāmili taimi 6, fai ai pē feʻiloaki ʻo hono kotoa pē, ʻo aʻu ai pē, ko e pē nai e, ko e kuata ki he 8, ʻo tāpuni e puha. ʻE teu atu ai ki hono malangaʻi tupu ʻo Siaosi. Ke fai hono fakahāʻele tupu. Ko ʻetau ngaahi fanongonongo ia ki he ʻaho ʻapongipongi, ka kimuʻa ke mou meʻa atu siʻi ngaahi fāmili ʻofa kotoa pē, ʻo teuteu mai ki he fānau, ʻa e kiʻi paketa hamu, tau kaungā ʻinasi kotoa pē ai, ka mou toki meʻa ai. Pea fakafeʻiloaki leva.